প্ৰিয় দৰ্শক হাই ছেকেণ্ডাৰী আৰু হাই স্কুল টেটৰ লগত জড়িত পেডাগজি চিলেবাছৰ কেইটামান প্ৰশ্ন এই ভিডিঅ'টিত আমি আজি সলভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম মই যিবোৰ প্ৰশ্নৰ উত্তৰ দিম এই ভিডিঅ'ৰ দ্বাৰা আপোনালোকে কিন্তু হেতু ভেৰিফাই কৰিবলৈ নেপাহৰিব প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল which of the following is not related to realist ideology তলৰ কোনটো ৰিয়েলিষ্ট আইডিঅলজিৰ লগত জড়িত নহয় কোনজন ব্যক্তি মানে হাৰ্বাৰ্ট স্পেন্সাৰ বাৰ্ট্ৰেণ্ড ৰাছেল হেনৰি বাৰ্টছন নে জি.ই. মুৰ তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব হেনৰি বাৰ্টছন তেওঁ জড়িত নহয় ৰিয়েলিষ্ট আইডিঅলজিৰ লগত নেক্সট which of the following advice an existentialist teacher did not offer to his/her student তলৰ কোনটো এডভাইচ বা উপদেশ এক্সিষ্টেঞ্চিয়েলিষ্ট টিচাৰ শিক্ষক এজনে কেতিয়াও নিজৰ ছাত্ৰ বা ছাত্ৰীক দিব নোখোজে এক্সিষ্টেঞ্চিয়েলিষ্ট মানে যি এইটো কথাত বিশ্বাস কৰে যে আমি আছো যদি কিয় আছো আমি যে আছো এইটো কিহৰ কাৰণে আছো সেইবোৰত মানে তেওঁ মানে বেছি ফ'কাছ কৰে কিহৰ কাৰণে আছো জীৱনটো কি হয় সেইবোৰক লৈ তেওঁ বেছি মানে এই এক্সিষ্টেন্সক লৈয়ে প্ৰশ্ন কৰি থাকে মানে তো তেনেকুৱা ব্যক্তিয়ে বা তেনেকুৱা টিচাৰে কি এডভাইচ দিব নোখোজে ডু সেল্ফ এনালাইসিস ইউ শুড টেক ইউৰ অন ডিসিশনস ফৰ ইউৰ ডেভেলপমেণ্ট ইউজ ইউৰ মাইজাৰিজ এণ্ড সৰোজ লিসন টু দ্য ভইচ অফ ইউৰ ইনাৰ সেল্ফ ডু সেল্ফ এনালাইসিস এইটো ক'ব তেওঁ কাৰণ তেওঁ নিজেই এক্সিষ্টেন্সৰ লগত যুঁজি আছে যে কি হয় জীৱনটো কি আমি আছো কিয় এই পৃথিৱীত মৰিলে কি হ'ব জীয়াই থাকিলে কি কৰিব লাগে জীৱনৰ উদ্দেশ্য কি সেইবোৰক লৈ বেছি ব্যস্ত এক্সিষ্টেন্সিয়েলিজম বুলি এটা ফিলচফি আছে ইউ শুড টেক ইউৰ অন ডিচিশ্যন সেইটো ক'ব যে এটাই জীৱন নিজৰ ডিচিশ্যন নিজে লোৱা ফৰ ইউৰ ডেভেলপমেণ্ট ইউজ ইউৰ মাইজাৰিজ এণ্ড সৰো এইবোৰ ক'ব কিন্তু লিচন টু দ্য ভইচ অফ ইউৰ ইনাৰ সেল্ফ এইটো নকয় যে নিজৰ ভিতৰত যিটো মানে আৰু ভিতৰত যে যিজন আৰু এজন ব্যক্তি আছে তাৰ কথা শুনা সেইবোৰ নকয় নেক্সট when a teacher says that the delinquent behavior of my student is an expression of evil me he is following তো যেতিয়া টিচাৰ এজনে কয় যে ষ্টুডেণ্টৰ মানে বিহেভিয়াৰটো যদি বেয়া হয় তেতিয়াহ'লে সেইটো মানে বেয়া এটা মানে গুণ বা বেয়া কিবা এটা হয় এইটো কোনে ক'ব আইডিয়ালিজম ভেদান্তিক ফিলচফি ৰিয়েলিজম প্ৰেগমেটিজম এইটো ভেদান্তিক ফিলচফি ক'ব ওৱান মেজৰ ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন টেগৰিয়ান এণ্ড ৰুছোছ আইডিয়াছ অন নেচাৰ ইজ টেগৰিয়ান আৰু ৰুছো তেওঁলোকৰ মাজত থকা মানে তেওঁলোকৰ আইডিয়াৰ মাজত থকা মানে পাৰ্থক্যটো কি টেগৰ গেভ লেছ এম্ফেচিছ অন নেচাৰ টেগৰ ডিড নট বিলিভ ইন নেগেটিভ এডুকেশ্যন টেগৰ ৰিগাৰ্ডেড গড এজ দ্য ক্ৰিয়েটৰ অফ নেচাৰ টেগৰ বিলিভ ডেট নেচাৰ উইল পানিছ দ্য এয়াৰিং হিউমেন তো তেওঁলোকৰ প্ৰধান যিটো ডিফাৰেঞ্চ আছিল সেয়া আছিল টেগৰ ৰিগাৰ্ডেড গড এজ দ্য ক্ৰিয়েটৰ অফ নেচাৰ টেগৰে ভগৱানক সৃষ্টিকৰ্তা বুলি কৈছিল প্ৰকৃতিৰ নেক্সট প্ৰশ্ন which one of the following is not correct তলৰ কোনটো কাৰেক্ট নহয় Gandhi did not appreciate Tagorian practice of having services of non-teaching class for employees. Tagore did not appreciate Gandhian emphasis on Ram Rajya. Vivekananda advocated reading of indigenous texts. Aurobindo did not oppose worldly pursuit. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব টেগৰে কেতিয়াও গান্ধীৰ ৰাম ৰাজ্যৰ কথাটো এপ্ৰিচিয়েট কৰা নাছিল বুলি কোৱাটো ভুল হ'ব এইটো এপ্ৰিচিয়েট কৰিছিল তেওঁ নকৰা নহয় Next, it is well established by thinkers, philosophers, and academicians that ideas like social justice, etc., are to be achieved by education. Here, social justice implies what? তো বহুত থিংকাৰ আছে ফিলচফাৰ আছে একাডেমিচিয়ান আছে তেওঁলোকে এটা আইডিয়াক এডভকেট কৰিছিল যে ছ'চিয়েল জাষ্টিছ সামাজিক যদি আমি ন্যায় মানে বিচাৰোঁ সেইটো শিক্ষাইহে দিব পাৰে কিয় টু ৰিমুভ ইকনমিক unequalities বুলি কৈছে to provide decent standards of living to the people to protect the interests of the weaker section of the society to end inequality of the opportunities কোনটো
শুদ্ধ এ আৰু ডি অনলি বি এ চি ডি এ বি চি ডি গোটেইকেইটাই শুদ্ধ Next, besides the right to equality of opportunity in general terms, the discrimination against a citizen has been prohibited on different grounds such as কৈছে right to equality of opportunity বাহিৰে general terms discrimination against a citizen যিকোনো নাগৰিকৰ বিৰুদ্ধে যদি কিবা discrimination কৰা হয় ভেদভাৱ যদি কৰা হয় তেতিয়াহ'লে এটো কোনটো গ্ৰাউণ্ডত এটো কিবা হয় মানে prohibited মানে বন্ধ তো এটো গোটেইকেইটা গ্ৰাউণ্ডত আপুনি ৰিলিজন ধৰ্মক লৈ কাকো একো ক'ব নোৱাৰে জাতিক লৈ নোৱাৰে কাষ্টক লৈ নোৱাৰে সেক্সক লৈ নোৱাৰে কোন ঠাইত জন্ম হৈছে তাক লৈ নোৱাৰে নেক্সট কোৱেশ্চন protection of women from domestic violence act এটো আমি লিষ্ট 1 লিষ্ট 2 মিলাব লাগে নেশনাল কমিশন ব্যাকওয়ার্ড ক্লাसेस act আমি ডাইৰেক্ট উত্তৰলে যাও A3 হ'ব protection of women from domestic violence act এটো মিলিব 2005 চন বহুত দেৰি হৈ গল সক আমি women সকলক domestic violence যে হয় তাৰ পৰা বচাবলৈ এক আনিছো 2005 ত কিমান দেৰিকে Next, B1 National Commission Backward Classes Act এটো হল 1993 Child Labor Prohibition and Regulation Act এয়া হৈছে 1986 এটো বহুত ঠিকই আছে National Trust for Welfare of Persons with Disabilities Act এটো হল 4 1999 তাৰ পিছত নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাও নেক্সট প্ৰশ্ন হৈছে which of the following is not considered an element of culture তলৰ কোনটো কালচাৰৰ পাৰ্ট নহয় বুলি কৈছে এয়া হ'ব ফিজিক্যাল ৰিসোৰ্সেস ডাইৰেক্ট উত্তৰলে গৈছো নেক্সট কনস্টিটিউশনাল প্ৰভিজনস ফৰ এডভান্সমেন্ট অফ সোশিয়েল এণ্ড এডুকেশনাল ব্যাকওয়ার্ড ক্লাसेस অফ সোসাইটি ইন ইন্ডিয়া আৰ ডাইৰেক্টেড এট কনস্টিটিউশনাল মানে সাংবিধানিক যেটো ব্যৱস্থা তাৰ লগত জড়িত সোশিয়েলি আৰু এডুকেশনালি ব্যাকওয়ার্ড ক্লাसेस আমাৰ ভাৰতত আছে তেওঁলোকক কিহে হেতু ডাইৰেকশন দিয়ে progressive policies of the state next in Piaget's view which of the following stage of development is the highest stage in terms of cognitive development Piaget'sৰ মতে তলৰ কোনটো stage of development আটাইতকৈ বেছি হয় চাইল্ডৰ ব্ৰেইন ডেভেলপমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত এয়া হ'ব চাইল্ডহুড এডাল্টহুড নে ওল্ড এজ এডালসেন্স হ'ব Next, object permanence is যেটো এটা কনসেপ্ট এটো এটা ক্যারেক্টারিস্টিক হয় কোনটো গ্ৰুপৰ পিয়াগেটছৰ ৰিসাৰ্চ এভিডেন্স অফ গ্ৰোথ এণ্ড ডেভেলপমেন্টৰ মতে up to age 8-9 months ne between 2 to 7 years ne between 9 to 11 years ne between 11 to 14 years শুদ্ধ উত্তৰ up to 8 to 9 months তেতিয়া আৰু Next, which of the following determinants of individual differences will not be contribute to the development of emotional intelligence in Daniel Goleman's formulation even after the age of 25? Here কৈছে যে তলৰ কোনটো individual difference to contribute নকৰে emotional intelligence development হোৱাত Daniel Golemanৰ ruler মতে আৰু তেওঁ যেটো থিওৰি আগবঢ়াইছে 25 বছৰ বয়সত এটো হ'ব জেনেটিক পটেনশিয়াল ডাইৰেক্ট উত্তৰ কৈছো নেক্সট ইন অৰ্গানাইজিং এডুকেশনাল প্ৰগ্ৰামছ effectively at the school level which of the following factors of individual differences will be maximally employed for enhancing performance of students এডুকেশনাল প্ৰগ্ৰামক যদি ফলপ্ৰসূ ভাবে আমি অৰ্গানাইজ কৰিব বিচাৰো স্কুল লেভেলত তলৰ কোনটো ইন্ডিভিজুৱেল ডিফাৰেন্স বুৰে ষ্টুডেন্টৰ মানে পাৰফৰমেন্সক এনহান্স কৰিব পাৰে socio-economic background and gender and motivation, home environment and ability, motivation and ability শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ নেক্সট প্ৰশ্নটো হৈছে ম্যাথছ সেট 1 আৰু সেট 2 আমি ডাইৰেক্ট উত্তৰৰ ফালে দৌৰো A3 এবিলিটি এটো ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক্স হয় গুণ হয় এবিলিটি টু আন্ডাৰস্ট্যান্ড সিম্বলস
from concrete situations 3 to মিলিব in the intellectual development during childhood তেতিয়া হে গুণটো আহি যায় আৰু B4 তাৰ মানে tendency of being away from parents এটো in the social development during childhood তেতিয়া হয় তাৰ পিছত C5 development of self concept কেতিয়া হয় এটো হয় in the intellectual development of adolescence D2 hero worship কেতিয়া হয় in the social development of adolescence তেতিয়া হয় এটো প্ৰশ্ন আহিছিল লাষ্ট পৰীক্ষাত তাৰ পিছত E1 conflict in motivation এটো কেতিয়া হয় কোনটো ষ্টেজত হয় in emotional development of adolescence next প্ৰশ্ন in chronological order which theory of intelligence is the latest chronological order মতে কোনটো intelligence theory টো একেবাৰে নিউ হয় লেটেস্ট হয় two factor theory group factor theory theory of multiple intelligence the multiple factor theory of multiple intelligence hobo in the following list of learning theories who borrowed the word cathesis to call it a kind of learning cathesis kunjon theories e koisil je etu eta learning hoy Tolman Guthrie Maurer Thorndike etu hobo Tolman next proshno in which conditioning paradigm of learning reinforcement follows rather than precedes a response etu hobo operant conditioning next proshno le jao etu hol which theory of transfer of learning suggests that it is the understanding developed by the learner which transfer from one situation to the other tolor kuntu theory of transfer learning or etu suggest kore je understanding to develop hoy learner or situation eta situation pura beleg eta situation le etu theory of identity of elements ne mental faculty theory ne theory of generalization ne gestalt theory hobo next who modified the need hierarchy theory of motivation advanced by Maslow to a group of 3 needs called by an acronym ERG kune need hierarchy theory to mane theory of motivation to advance korisil mane jate ERG বুলি এটা টার্ম দিব পাৰে ম্যাকলেলান মুৰে এলডেফাৰ এৰিক ফ্ৰম এলডেফাৰ বুলি কৈছে next who was the chief proponent among the type theories of personality to advance a psychological personality type কোনে কৈছিল যে সাইকোলজিক্যাল পার্সোনালিটি টাইপটো অলপ গুৰুত্ব দিব লাগে যাতে পার্সোনালিটি ঠিক হয় এটো কৈছিলে সেলডন জং এলপোর্ট নে আইসেংক এটো কৈছিলে কার্ল জাং তেওঁ মানে সাইকোলজি লগত জড়িত নেক্সট which theory of personality will explain the case of maladaptive behavior in adolescence on the basis of style of life তো কোনটো theory of personality explain কৰে যে maladaptive behavior যেটো adolescence দেখা যায় style of life হেতু কোনে মানে কোনটো psychology বা theory এটো ডাইৰেক্ট উত্তৰ কৈছো Alfred Adler's individual psychology next প্ৰশ্ন which of the following terms describe the parameters of mental health in the Indian context in a convincing way তলৰ কোনটো টাৰ্মে mental health আমাৰ ভাৰতীয় প্ৰসংগত বহুত ভালকৈ দেখুৱাইছে ডাইৰেক্ট উত্তৰলে যাও স্থিতিপ্ৰজ্ঞ number 4 next which of the following will not be identified as the characteristic of a well adjusted person তলৰ কোনটো গুণে well adjusted personৰ গুণটো মানে নেদেখুৱায় উত্তৰ কোন ডাইৰেক্ট confidence in others but not in one's own self বেলেগক হলে পুৰা বিশ্বাস আছে নিজক লৈ বিশ্বাস নাই এটো নহব বেলেগক বলে ই কৰিব মই জানো মই কৰিব নোৱাৰিম সাগে তেনেকুৱা হলে হেতু এটো ক্ষেত্ৰতে হেতু পৰি যাব নেক্সট প্ৰশ্নলে যাও a school intends to organize a wellness lifestyle camp for its teacher faculty and students
which one will not be considered as a mandatory requirement of the camp? এখন স্কুলে ৱেলনেছ লাইফষ্টাইল কেম্প পাতিব বিচাৰিছে টিচিং ফেকাল্টি আৰু ষ্টুডেণ্টৰ বাবে তলৰ কোনটো মেণ্ডেটৰী ৰিকুৱাৰমেণ্ট বুলি ধৰা নহ'ব কেম্পত য়োগিক এক্সাৰচাইজ আসানাছ মেডিটেশ্যন ছেশ্যন ব্ৰেইন ষ্টৰ্মিং ছেশ্যনছ নে ডিছকাশ্যনছ এইটো হ'ব ডিছকাশ্যনছ ফৰ ইফেক্টিভ গাইডেন্স উইচ অফ দ্য ফলোইং ইজ মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট ফলপ্ৰসূ গাইডেন্সৰ বাবে তলৰ কোনটো গুৰুত্বপূৰ্ণ হয় নিড এছেছমেণ্ট অফ দ্য ক্লাইণ্ট ডাইৰেক্ট উত্তৰ কৈছোঁ নেক্সট ইন কাউন্সেলিং দ্য ফাৰ্ষ্ট ষ্টেপ শুড বি টু ক্ৰিয়েট ৱাট কাউন্সেলিং কৰোঁতে ফাৰ্ষ্ট যিটো আমি ষ্টেপ ল'ম সেইটো কি সৃষ্টি কয় বোলে ল'ম এ নিড ইন দ্য কাউন্সেলি ৰেপৰ্ট উইথ দ্য কাউন্সেলি ৰেপৰ্ট উইথ দ্য কাউন্সেলি এইটো মানে তেওঁৰ পৰাই ছাপৰ্টটো ল'ম সেইটো উত্তৰ হ'ব উইচ ওৱান অফ দ্য ফলোইং গাইডেন্স ছাৰ্ভিচেছ ইজ অন দ্য উইক ফুটিং ইন ইণ্ডিয়া তলৰ কোনটো গাইডেন্স ছাৰ্ভিচটো উইক ফুটিং ইন ইণ্ডিয়া হয় ফ'ল' আপ ছাৰ্ভিচ নেক্সট ইন দ্য ইণ্ডিয়ান কণ্টেক্সট ভাৰতীয় প্ৰসংগত কাউন্সেলিং ছাৰ্ভিচেছ এট অল দ্য লেভেলছ অফ এডুকেশ্যন হেভ নট প্ৰুভ টু বি ইফেক্টিভ অ'য়িং টু দ্য তো ভাৰতবৰ্ষত মানে ইমান ইফেক্টিভ হোৱা নাই ফলপ্ৰসূ হোৱা নাই কিয় এপাথি অফ দ্য পেৰেণ্টছে কেয়াৰ নকৰে পলিচিছ অফ দ্য গভৰ্ণমেণ্টে যিটো নীতি আনে সেইবোৰৰ কাৰণে নন কৰ্পৰেশ্যন অফ টিচাৰেই কেয়াৰ নকৰে নে ইন এডিকুৱেট স্কুল কমিউনিটি লিংকেজ তো এইটো 4 নম্বৰটো হ'ব ইন এডিকুৱেট স্কুল কমিউনিটি লিংকেজেছ স্কুল আৰু কমিউনিটিৰ মাজত সেই ৰিলেশ্যনশ্বিপটো নাই যিটো থাকিব লাগে নেক্সট কোৱালিটি অফ টেষ্টিং এণ্ড ইনফৰমেশ্যন ছাৰ্ভিচেছ ডিপেণ্ডছ মষ্টলি অন দ্য কোৱালিটি টেষ্টিং আৰু ইনফৰমেশ্যন ছাৰ্ভিচ এইটো কিহত ডিপেণ্ড কৰে ডাইৰেক্ট উত্তৰ দিছোঁ এভেইলেবিলিটি অফ ভেলিড এণ্ড ৰিলায়েবল টুলছ গতিকে তাতে শেষ কৰিছোঁ আজিৰ ভিডিঅ' প্ৰিয় দৰ্শক এই ভিডিঅ'টিত মই আপোনালোকক MCQ প্ৰেক্টিছ কৰোৱাম আৰু এই MCQ প্ৰেক্টিছ হ'ব আমাৰ TET PG পোষ্ট গ্ৰেজুৱেট টিচাৰ আৰু TET হাই স্কুল টিচাৰ ট্ৰেইন গ্ৰেজুৱেট টিচাৰ TGT TET পৰীক্ষাৰ বাবে টিচাৰ এলিজিবিলিটি টেষ্ট কাম ৰিক্ৰুটমেণ্ট তো টেটটো পাছ কৰিলে ৰিক্ৰুটমেণ্ট পাই যাব গতিকে পেডাগজি খুব এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ অংগ হয় চিলেবাছৰ ইয়াত চাগে 50 মাৰ্ক আছে মই যদি ভুল নহয় গতিকে আজি এই ভিডিঅ'টিৰ দ্বাৰা আমি ইয়াৰ বিষয়ে কিছু কথা আৰম্ভ কৰিম অনাগত দিনত আৰু বহু কথা ইয়াৰ লগত জড়িত আমি জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল Which of the following is the primary goal of pedagogy? Pedagogyৰ primary goal to কি মূলভূত যিটো আমি মূলত যিটো লক্ষ্য থাকিব লাগে সেইটো লক্ষ্যটো কি চাৰিটা অপশ্যন আছে A to improve classroom management B to enhance students cognitive skills classroom management improve কৰিবলৈ নে ষ্টুডেণ্টৰ কগনিটিভ স্কিল ডেভেলপ কৰিবলৈ কগনিটিভ মানে ব্ৰেইনৰ লগত জড়িত চি টু ট্ৰান্সমিট নলেজ ফ্ৰম টিচাৰ টু ষ্টুডেণ্ট নে টিচাৰৰ পৰা ষ্টুডেণ্টলৈ নলেজ ট্ৰান্সফাৰ কৰিবলৈ ডি টু এছেছ ষ্টুডেণ্টছ লাৰ্ণিং এবিলিটিজ নে আমি ষ্টুডেণ্টৰ লাৰ্ণিং এবিলিটিটো এছেছ কৰিব বিচাৰোঁ গতিকে পেডাগজিৰ প্ৰাইমেৰী গ'ল কি হ'ব তো আপোনালোকে ভিডিঅ'টো পজ কৰি ল'ব পাৰে পজ কৰি লওক তাৰপিছত এটা উত্তৰ ঠিক কৰি লওক এতিয়া মই শুদ্ধ উত্তৰটো ক'ম আৰু সেয়া হৈছে টু এনহেন্স ষ্টুডেণ্টছ কগনিটিভ স্কিল মানে ষ্টুডেণ্টৰ কগনিটিভ স্কিলটো সেইটো মানে বাঢ়িবলৈ পেডাগজিটো মূলতঃ মানে ব্যৱহাৰ কৰা হয় নম্বৰ 2 which pedagogical approach emphasizes learning through discovery and problem solving তো দ্বিতীয় প্ৰশ্নটো হ'ল যে তলৰ কোনটো pedagogical approach হয় যিটোৱে লাৰ্ণিং থ্ৰু ডিস্কভাৰী এণ্ড প্ৰব্লেম সলভিঙক গুৰুত্ব দিয়ে এম্ফেচাইজ কৰে যে শিকিব আৰু জানিব প্ৰব্লেম সলভিঙো কৰিব বিহেভিয়ৰিজম কনষ্ট্ৰাকটিভিজম ট্ৰানজেকশ্যনেল এনালাইচিছ
নে হিউমেনিজম বিহেভিয়ৰিজম হ'ব নে কনষ্ট্ৰাকটিভিজম হ'ব নে ট্ৰানজেকশ্যনেল এনালাইচিছ হ'ব তো চুজ কৰক এটা তো ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব কনষ্ট্ৰাকটিভিজম Number 3, the term scaffolding in educational pedagogy is associated with what? Scaffolding বুলি এটা টাৰ্ম খুবেই ব্যৱহাৰ কৰা হয় এডুকেশ্যনেল পেডাগজিত তো এইটো কিহৰ লগত জড়িত অপশ্যন হ'ল গ্ৰেজুৱেল উইথড্ৰল অফ ছাপোৰ্ট বি ইমিডিয়েট ফিডবেক চি ছেটিং হাই এক্সপেক্টেশ্যনছ ডি গ্ৰুপ লাৰ্ণিং এক্টিভিটিজ তো কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আপোনাৰ গ্ৰেজুৱেল উইথড্ৰল অফ ছাপোৰ্ট নেক্সট 4 নম্বৰ প্ৰশ্ন হোৱাট ডাজ ডিফাৰেঞ্চিয়েটেড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন ৰেফাৰ টু ডিফাৰেঞ্চিয়েটেড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মানে কি বুজায় এ টিচিং অল ষ্টুডেণ্টছ দ্য ছেম কণ্টেণ্ট ইন দ্য ছেম ৱে বুজি পাইছে যে সকলো ষ্টুডেণ্টক ছেম কণ্টেণ্ট ছেম ধৰণে শিকোৱা পঢ়োৱা বি এডাপ্টিং টিচিং মেথডছ টু একমডেট দ্য ডাইভাৰ্ছ লাৰ্ণিং ষ্টাইলছ অফ ষ্টুডেণ্ট আৰু নহ'লে এডেপ্ট কৰা টিচিং মেথড যাতে বিভিন্ন ধৰণৰ লাৰ্ণিং ষ্টাইল ষ্টুডেণ্টক দিব পাৰি চি ফ'কাছিং ছ'ললি অন হাই এচিভমেণ্ট ষ্টুডেণ্টছ নহ'লে অকল যি খুব চোকা তেনেকুৱা ষ্টুডেণ্টক আমি ফ'কাছ কৰা নে নম্বৰ ডি টিচিং বেছড অন ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ টেষ্ট নে এনেকুৱা এটা টিচিং হয় যিটো টিচিঙে ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ টেষ্ট কৰি শিকাবলৈ চেষ্টা কৰে তো আপোনাৰ হাতত 4টা অপশ্যন আছে গতিকে ডিফাৰেঞ্চিয়েটেড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মানে কি আপোনালোকে এইটো চুজ কৰক শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব এডাপ্টিং টিচিং মেথডছ টু একমডেট দ্য ডাইভাৰ্ছ লাৰ্ণিং ষ্টাইলছ অফ ষ্টুডেণ্টছ বুজি পালে নেক্সট 5 নম্বৰ প্ৰশ্ন ইন Vygotsky's zone of proximal development ZPD learning occurs most effectively when তো এইজন যিজন ব্যক্তি তো তেওঁৰ চাগে এটা কনচেপ্ট হয় জোন অফ প্ৰক্সিমেল ডেভেলপমেণ্ট ZPD তো তেওঁৰ মতে বা এইটো থিয়ৰী মতে লাৰ্ণিং অকাৰ্ছ মষ্ট ইফেক্টিভলি খুব বেছি লাৰ্ণিং হয় তো খুব ইফেক্টিভলিও হয় কোনটোত হয় এ লাৰ্ণাৰ কেন কমপ্লিট টাস্ক ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টলি এ বি এ লাৰ্ণাৰ কেন পাৰফৰ্ম টাস্ক উইথ এছিষ্টেঞ্চ চি এ লাৰ্ণাৰ ষ্ট্ৰাগলছ উইথাউট এনি ছাপোৰ্ট ডি এ লাৰ্ণাৰ ইজ টেষ্টেড অন দেয়াৰ নলেজ এ লাৰ্ণাৰ কেন কমপ্লিট টাস্ক ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টলি যেতিয়া এজন লাৰ্ণাৰে স্বাধীনচেতীয়াভাৱে কাম এটা কৰিব পাৰে বি এ লাৰ্ণাৰ কেন পাৰফৰ্ম টাস্ক উইথ এছিষ্টেঞ্চ কাৰোবাৰ সহায় লৈ কামটো কৰে চি এ লাৰ্ণাৰ ষ্ট্ৰাগলছ উইথাউট এনি ছাপোৰ্ট আৰু লাৰ্ণাৰজন মানে দিগদাৰ পায় ষ্ট্ৰাগল হয় একো ছাপোৰ্ট নোহোৱাকৈ নে ডি এ লাৰ্ণাৰ ইজ টেষ্টেড অন দেয়াৰ নলেজ নে তেওঁলোকৰ নলেজ যিটো আছে তাৰ ওপৰতে টেষ্টটো কৰা হয় তো কোনটো হ'ব ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এ লাৰ্ণাৰ কেন পাৰফৰ্ম টাস্ক উইথ এছিষ্টেঞ্চ নম্বৰ 6 which of the following is not an element of effective classroom management তলৰ কোনটো ইফেক্টিভ ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টৰ অংগ বা উপাদান নহয় ক্লিয়াৰ এক্সপেক্টেশ্যনছ পজিটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট নিগেটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট নে কনষ্টেণ্ট লেকচাৰিং কোনটো হ'ব মানে ইফেক্টিভ ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টৰ অংগ কোনটো নহয় কৈছে ক্লিয়াৰ এক্সপেক্টেশ্যনছ ৰখা পজিটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট ৰখা নেগেটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট ৰখা নে কনষ্টেণ্ট লেকচাৰিং তো উত্তৰ হ'ব কনষ্টেণ্ট লেকচাৰিং যদি আপুনি কৰি থাকে তেতিয়াহ'লে সেইটো ইফেক্টিভ ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টৰ এটা ইলেমেণ্ট নহ'ব 7 নম্বৰ which of these instructional strategies is most focused on student centered learning তো তলৰ কোনটো এনেকুৱা মানে শিক্ষণ এটা কৌশল হয় যিটো ষ্টুডেণ্ট চেণ্টাৰ্ড লাৰ্ণিং বুলি কোৱা যায় লেকচাৰ মেথড হ'ব নে প্ৰব্লেম বেছড লাৰ্ণিং PBL মেথড ডাইৰেক্ট ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মেথড নে হোল ক্লাছ ডিছকাশ্যন মেথড
তো এইটো হ'ব প্ৰব্লেম বেছড লাৰ্ণিং PBL problem based learning is the instructional strategy that is most focused on student centered learning বুজি পালে 8 নম্বৰ the flipped classroom flip মানে হৈছে উলটা আইডিয়া flipped classroom pedagogy involves the flipped classroom pedagogy কি অন্তৰ্ভুক্ত হৈ থাকে A students learn content during class time through lectures ছাত্ৰ ছাত্ৰী বা আমাৰ বিদ্যাৰ্থীয়ে কণ্টেণ্টবোৰ শিকে জানে ক্লাছ টাইমত লেকচাৰৰ দ্বাৰা বি ষ্টুডেণ্টছ আৰ টট ইন এ ট্ৰেডিশ্যনেল লেকচাৰ ফৰ্মেট আৰু বি এ কৈছে যে ষ্টুডেণ্টে নিজে শিকে ট্ৰেডিশ্যনেল লেকচাৰ ফৰ্মেটৰ দ্বাৰা মানে তেওঁলোকক সেই ট্ৰেডিশ্যনেল লেকচাৰ ফৰ্মেটৰ দ্বাৰা শিকোৱা হয় শিক্ষণ দিয়া হয় See students learn content at home and apply it during class activities. Student নিজে কণ্টেণ্টবোৰ ঘৰত শিকে আৰু ক্লাছৰুমত ক্লাছ এক্টিভিটিজত সেইটো এপ্লাই কৰে নে ডি টিচাৰ্ছ ডু নট গিভ হোমৱৰ্ক টিচাৰে হোমৱৰ্ক নিদিয়ে গতিকে ফ্লিপ ক্লাছৰুম পেডাগজি কি হয় তো শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ষ্টুডেণ্ট লাৰ্ণ কণ্টেণ্ট এট হোম ষ্টুডেণ্টে নিজে ঘৰত শিকে আৰু পিছত ক্লাছ এক্টিভিটিজত সেইটোক এপ্লাই কৰে এপ্লাই ইট ডিউৰিং ক্লাছ এক্টিভিটিজ Next, the concept of active learning is best described as concept of active learning is best described as যেটো active learning বুলি এটা কনসেপ্ট আছে গতিকে হেতু তলৰ কোনটো এটা ভালকৈ বৰ্ণনা কৰে কৈছে A passive listening during lectures নিষ্ক্ৰিয়ভাৱে লেকচাৰবোৰ শুনি থকা B students working on task independently without guidance ষ্টুডেণ্টে কোনো গাইডেন্স নোহোৱাকৈ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টলি কাম কৰা যিটো কাম দিব তেওঁলোকক চি ষ্টুডেণ্টছ এংগেজিং ইন এক্টিভিটিজ ডেট ৰিকুৱায়াৰ ডেম টু এপ্লাই নলেজ এণ্ড স্কিলছ ষ্টুডেণ্ট এনেকুৱা এক্টিভিটিজত এংগেজ হয় য'ত তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ নলেজ আৰু স্কিলটো ভৰাব লাগে বা এপ্লাই কৰিব লাগে আৰু ডি টিচাৰ্ছ ডেলিভাৰিং ইনফৰমেশ্যন টু দ্য ক্লাছ ইন এ ট্ৰেডিশ্যনেল লেকচাৰ ফৰ্মেট নে টিচাৰ্ছ ডেলিভাৰিং ইনফৰমেশ্যন মানে টিচাৰে যেতিয়া ইনফৰমেশ্যনবোৰ ডেলিভাৰ কৰে টিচিঙৰ দ্বাৰা ক্লাছৰুমত সেইটো মানে ট্ৰেডিশ্যনেল লেকচাৰ ফৰ্মেটত কৰে গতিকে কোনটো খাপ খাব উত্তৰ হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ চি ষ্টুডেণ্টছ এংগেজিং ইন এক্টিভিটিজ ডেট ৰিকুৱায়াৰ ডেম টু এপ্লাই নলেজ এণ্ড স্কিলছ 10 নম্বৰ Bloom's taxonomy includes all of the following cognitive levels except ব্লুমৰ যিটো টেক্সনমি বুলি কনচেপ্ট আছে তো সেই কনচেপ্টত কগনিটিভ লেভেলৰ কি বস্তু ইয়াত মানে নাই মানে বাকি সব আছে কিন্তু কোনটো নাই ৰিমেম্বাৰ আণ্ডাৰষ্টেণ্ড ইভালুৱেট ফৰগেট তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ফৰগেট 11 নম্বৰ দ্য Socratic method the Socratic method of teaching Socratic method of teaching on কি অন্তৰ্ভুক্ত হয় direct instruction A B guided questioning to stimulate critical thinking guided questioning এনেকুৱা কোৱেশ্চন কৰে যিটোৱে মানে critical thinking মানে হ'বলৈ বাধ্য কৰায় C learning through games and activities নে গেম আৰু বিভিন্ন এক্টিভিটি দ্বাৰা শিকা ডি মেমৰাইজেশ্যন এণ্ড ৰিচাইটেশ্যন নে খুব মুখস্থকৰ আবৃত্তিকৰ তেনেকুৱা তো কোনটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব গাইডেড কুৱেশ্যনিং টু ষ্টিমুলেট ক্ৰিটিকেল থিংকিং গতিকে ইয়াক সক্ৰেটিক মেথড মানে কোৱা হয় বা এইটো তাৰ এটা পাৰ্ট হয় নম্বৰ 12 ইন Piaget's stages of cognitive development, the ability to perform operations logically is developed during that. So Piaget's, so jodi pronunciation khele mile hoise tar babe moi khama parthi. Piaget's stages of cognitive development. So Piaget's or jitu concept, য'ত তেওঁ কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্টৰ বিভিন্ন ষ্টেজৰ কথা কৈছে সেইটো তাৰ দ্য এবিলিটি টু পাৰফৰ্ম অপাৰেশ্যনছ লজিকেলি ইজ ডেভেলপ ডিউৰিং টু তেওঁৰ মতে এই লজিকেলি কেতিয়া মানে কাম কৰাৰ ক্ষমতাটো মানে ডেভেলপড হয় এ সেন্সৰি মটৰ ষ্টেজ বি প্ৰি অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ চি কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ
ডি ফৰ্মেল অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ 13 which of the following is a characteristics of inclusive education তো তলৰ কোনটো ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যনৰ বৈশিষ্ট্য হয় পৰীক্ষাত কিন্তু আমি খুব নাৰ্ভাছ হৈ থাকোঁ বা বেছি আমি কিবা হৈ থাকোঁ অলপমান অভাৰ চিন্তা কৰি থাকোঁ কাৰণে ইয়াতে নটো থাকিব পাৰে কিন্তু ইজ নট এ কেৰেক্টাৰিষ্টিক তো ফটককৈ আমি নটটো দেখা নাপালোঁ তেনেকুৱা হ'ব পাৰে গতিকে এইটো ভালকৈ চাব students with disabilities are taught in separate classroom ষ্টুডেণ্ট মানে যিসকল দিব্যাংগ বুলি কোৱা হয় দিব্যাংগ ষ্টুডেণ্টসকলক ছেপাৰেট ক্লাছৰুমত শিকোৱা বি all students are included in the general education classroom with appropriate support সকলো ষ্টুডেণ্টকে একেটা জেনেৰেল ক্লাছৰুমৰ ৰুমতেই ভৰোৱা আৰু শিক্ষা দিয়া খালি appropriate support দিয়া C only gifted students are included in the general education classroom C a কৈছে নহয় বোলে অকল যিসকল বহুত বেছি চুকা গিফটেড তো তেনে ষ্টুডেণ্টক জেনেৰেল এডুকেশ্যন ক্লাছৰুমত ভৰাই দিয়া ডি টিচাৰ্ছ প্ৰভাইড ইণ্ডিভিজুৱেলাইজ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন অনলি টু ষ্টুডেণ্ট উইথ হাই স্ক'ৰ আৰু নহ'লে ব্যক্তিগতভাৱে যাৰ বেছি হাই স্ক'ৰ তাক মানে ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিয়া শিক্ষণ দিয়া শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অল ষ্টুডেণ্টছ আৰ ইনক্লুডেড ইন দ্য জেনেৰেল এডুকেশ্যন ক্লাছৰুম উইথ এপ্ৰপ্ৰিয়েট ছাপৰ্ট তো ইয়াত কৈছে যে সকলো ষ্টুডেণ্টক একেলগে একেটা ক্লাছৰুমত ভৰোৱা আৰু যাক যি ছাপৰ্ট লাগে সেইটো দিয়া তাকে ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যন বুলি কোৱা যাব 14 কৈছে যে এ কি ফিচাৰ অফ দ্য মণ্টেছৰী মেথড ইজ মণ্টেছৰী যিটো এটা মেথড আছে টিচিঙৰ সেই মেথডৰ এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ বৈশিষ্ট্যটো কি ফিচাৰটো কি নম্বৰ এ টিচাৰ ডাইৰেক্টেড লেচন টিচাৰে ডাইৰেক্ট কৰা লেচন বি এ ফ'কাছ অন ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ টেষ্টিং নহ'লে ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ টেষ্টিঙত ফ'কাছ কৰা চি লাৰ্ণিং থ্ৰু হেণ্ডছ অন এক্টিভিটিজ এণ্ড ছেল্ফ ডাইৰেক্টেড এক্সপ্ল'ৰেশ্যন আৰু নহ'লে হেণ্ড অন এক্টিভিটি পূৰা হাতেৰে কাম কৰা আৰু শিকা আৰু নহ'লে নিজে ছেল্ফ ডাইৰেক্টেড মানে নিজে নিজক ডাইৰেক্ট কৰি এক্সপ্ল'ৰ কৰি পিনি শিকা নহ'লে ষ্ট্ৰিক্ট ডিচিপ্লিনাৰী প্ৰেক্টিচেছ আৰু নহ'লে বহুত বেছি অনুশাসনমূলক প্ৰেক্টিচ দিয়া যে এইটো কৰিবই লাগিব কোনটো হ'ব মণ্টেছৰী মেথড শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব লাৰ্ণিং থ্ৰু হেণ্ডছ অন এক্টিভিটিজ এণ্ড ছেল্ফ ডাইৰেক্টেড এক্সপ্ল'ৰেশ্যন বুজি পালে নেক্সট উইচ অফ দ্য ফলোয়িং ইজ এ ফৰ্মেটিভ এছেছমেণ্ট ফৰ্মেটিভ এছেছমেণ্ট কোনটো হয় তলৰ এ এণ্ড অফ টাৰ্ম এক্সাম বি উইকলি কুইজেছ টু মনিটৰ লাৰ্ণিং প্ৰগ্ৰেছ উইকলি কুইজ দিয়া লাৰ্ণিং প্ৰগ্ৰেছ কিমান হৈছে আৰু টাৰ্ম এক্সাম শেষ হোৱা সেইটো কৈছে মানে একেবাৰে লাষ্টত পৰীক্ষা সেইটো চেক কৰা চি নে ফাইনেল প্ৰজেক্ট ছাবমিশ্যন সেইটো কৰা নে নেশ্যনেল ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ টেষ্ট পতা কোনটো হ'ব ফৰ্মেটিভ এছেছমেণ্ট মানে হ'ব উইকলি আপুনি কুইজ পাতিছে আৰু লাৰ্ণিং প্ৰগ্ৰেছটো মনিটৰ কৰিছে সেইটো হ'ব নম্বৰ বি নম্বৰ 16ত কৈছে দ্য টাৰ্ম পেডাগজিকেল কণ্টেণ্ট নলেজ এই যিটো টাৰ্ম পেডাগজিকেল কণ্টেণ্ট নলেজ এইটো মানে কি হয় ইট ৰেফাৰ্ছ টু ৱাট এ টিচাৰ্ছ কণ্টেণ্ট নলেজ অলুন শিক্ষকৰ যিটো জ্ঞান আছে সেইটোৱে নেকি বি নে দ্য এবিলিটি টু টিচ স্পেচিফিক কণ্টেণ্ট ইফেক্টিভলি টু ষ্টুডেণ্ট নে এনেকুৱা এটা সক্ষমতা এবিলিটি যাৰ দ্বাৰা এজন শিক্ষকে স্পেচিফিক কণ্টেণ্ট খুব ভালকৈ ষ্টুডেণ্টক শিকাব পাৰে নে চি নলেজ এবাউট দ্য স্কুলছ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ ষ্ট্ৰাকচাৰ তো স্কুলৰ যিটো প্ৰশাসনিক দিশ যিটো গাঁথনি সেইটোৰ বিষয়ে থকা জ্ঞান সেইটো নেকি নে ডি কৈছে নলেজ এবাউট টিচিং আদাৰ ছাবজেক্ট নে বেলেগ যিবোৰ বিষয় আছে তাৰ বিষয়ে মানে নলেজ থকা মানে বেলেগ বিষয় যিবোৰ আছে তাৰ বিষয়ে শিক্ষণ যিটো টিচিং দিব পৰা নলেজ থকা তো
তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব দ্য এবিলিটি টু টিচ স্পেচিফিক কণ্টেণ্ট ইফেক্টিভলি টু ষ্টুডেণ্টছ 17 নম্বৰ ইন which instructional strategy does the teacher primarily serve as a guide while students take the lead in the learning process তো ইয়াত কৈছে এনেকুৱা এটা যেটো ইনষ্ট্ৰাকচনেল শিক্ষণ কৌশল আছে যাৰ য'ত টিচাৰে প্ৰাইমেৰিলি গাইড হিচাপে কাম কৰে ষ্টুডেণ্টে নিজে লিডাৰ হৈ যায় মানে তেনেকুৱা কোনটো হ'ব লেকচাৰ বেছড ইনষ্ট্ৰাকচন ষ্টুডেণ্ট লেড ইনকুৱাৰী ডাইৰেক্ট ইনষ্ট্ৰাকচন নে ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন এণ্ড প্ৰেক্টিছ তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টুডেণ্ট লেড ইনকুৱাৰী এইটো হ'ব বুজি পালে নেক্সট একৰ্ডিং টু হাৱাৰ্ড গাৰ্ডেনাৰ্ছ থিয়ৰী অফ মাল্টিপল ইণ্টেলিজেন্স which of the following is not considered an intelligence তো হাৱাৰ্ড গাৰ্ডেনাৰ্ছ যিজন এজন ব্যক্তি আছে যোনে এই কনচেপ্টটো উলিয়াইছিলে থিয়ৰী অফ মাল্টিপল ইণ্টেলিজেন্স তো তেওঁৰ মতে তলৰ কোনটো ইণ্টেলিজেন্স বুলি ধৰা নহয় লিংগুইষ্টিক লজিকেল মেথমেটিকেল ডিজিটেল ইণ্টাৰপাৰ্চনেল তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ডিজিটেল নেক্সট 19 which of the following best describes constructive teaching তলৰ কোনটোৱে কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট টিচিঙক ভালকৈ বৰ্ণনা কৰে এ দ্য টিচাৰ প্ৰেজেণ্টছ দ্য নলেজ এণ্ড ষ্টুডেণ্টছ এবজৰ্ব ইট শিক্ষকে নলেজটো প্ৰেজেণ্ট কৰে উপস্থাপন কৰে আৰু ষ্টুডেণ্টে তাক লৈ লয় এবজৰ্ব কৰি লয় বি ষ্টুডেণ্টছ আৰ এক্টিভলি ইনভলভ ইন কনষ্ট্ৰাক্টিং দিয়াৰ অ'ন আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং নে ষ্টুডেণ্টে নিজে সক্ৰিয়ভাৱে জড়িত হৈ থাকে যাতে তেওঁ নিজে ভালকৈ বুজি পাবলৈ সক্ষম হয় চি অনলি গিফটেড ষ্টুডেণ্টছ পাৰ্টিচিপেট ইন দ্য লাৰ্ণিং প্ৰচেছ নহয় বোলে অকল চোকা খুব টেলেণ্টেড ল'ৰা ছোৱালীহে বোলে লাৰ্ণিং প্ৰচেছত ভাগ লয় নে ডি নলেজ ইজ মেমৰাইজ ফৰ লেটাৰ ৰিকল বোলে নলেজটো মুখস্থ কৰি ল'লে আৰু যাতে পিছত সেইটো মনত পেলাব পাৰে তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টুডেণ্টছ আৰ এক্টিভলি ইনভলভ ইন কনষ্ট্ৰাক্টিং দিয়াৰ অ'ন আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং বুজি পালে অ'কে নেক্সট 20 which assessment type evaluates students' abilities to perform a task in real life situations তলৰ কোনটো এনেকুৱা এটা এছেছমেণ্ট পদ্ধতি হয় যাৰ দ্বাৰা ষ্টুডেণ্টৰ ৰিয়েল লাইফ যিবোৰ প্ৰব্লেম থাকে তাত মানে ভালকৈ যাতে কামবোৰ কৰিব পাৰে তাৰ বাবে মানে এবিলিটি পাই যায় এ ডায়েগনষ্টিক এছেছমেণ্ট বি ছামেটিভ এছেছমেণ্ট চি অথেণ্টিক এছেছমেণ্ট ডি নৰ্ম ৰেফাৰেঞ্চ এছেছমেণ্ট শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আপোনাৰ অথেণ্টিক এছেছমেণ্ট নেক্সট উইচ অফ দ্য ফলোয়িং ইজ এ কি প্ৰিন্সিপল অফ এণ্ড্ৰাগজি এডাল্ট লাৰ্ণিং থিয়ৰী তো এণ্ড্ৰাগজি বুলি এটা যেটো প্ৰিন্সিপাল মানে থিয়ৰী আছে এটা সেই থিয়ৰীৰ এটা কি প্ৰিন্সিপালটো কোনটো হ'ব এ এডাল্টছ লাৰ্ণ বেষ্ট থ্ৰু পেছিভ লিছনিং এডাল্টছ সকলে পেছিভ লাৰ্ণিং নিষ্ক্ৰিয় মানে লিছনিঙৰ দ্বাৰা বেছি ভালকৈ শিকে নে বি এডাল্টছ হেভ এ ছেল্ফ ডাইৰেক্টেড এপ্ৰ'চ টু লাৰ্ণিং এডাল্টছ সকলে নিজে নিজক ডাইৰেকশ্যন দিয়ে যে তই শিকিব লাগিব তই পঢ়িব লাগিব তেনেকুৱা কৰে নে চি এডাল্টছ প্ৰিফাৰ থিয়ৰিটিকেল নলেজ অভাৰ প্ৰেক্টিকেল স্কিলছ নে এডাল্টছে থিয়ৰিটিকেল নলেজ বেছি গুৰুত্ব দিয়ে প্ৰেক্টিকেল নলেজতকৈ নে ডি এডাল্টছ ডু নট নিড মটিভেশ্যন টু লাৰ্ণ নে এডাল্টছ যিহেতু আৰু এডাল্টছ হয় তেওঁকনো কি মটিভেশ্যন লাগে তেওঁ ইমান মন মগজু আছে তেওঁ যদি মটিভেশ্যন তেওঁ কিয় লাগে মন গ'লে পঢ়িব হ'লে নাই নে কোনটো হ'ব মানে শুদ্ধ উত্তৰ এডাল্টছ হেভ এ ছেল্ফ ডাইৰেক্টেড এপ্ৰ'চ টু লাৰ্ণিং তাৰমানে মই ক'লোৱে যে এডাল্টছৰ নিজক নিজে ঠেলি লৈ শিকাৰ মানে সেইটো এপ্ৰ'চটো আছে সেইটোৱে হয় 22 which of the following is a characteristics of the inquiry based learning approach তলৰ কোনটো characteristic হয় যিটো inquiry based learning approachত পৰে এ memorizing facts and information আপুনি গোটেই তথ্য আৰু যিমানবোৰ ইনফৰমেশ্যন আছে গোটেইখিনি মুখস্থ কৰি পেলালে বি টিচাৰ ডাইৰেক্টেড লেচনছ উইথ লিটল ষ্টুডেণ্ট ইনভলভমেণ্ট টিচাৰে লেচনটো মানে ডাইৰেক্ট কৰে ষ্টুডেণ্টৰ কোনো ইনভলভ নাই
See students asking questions and seeking solutions to problem. Student সকলে question সোধে আৰু প্ৰব্লেমৰ সলিউশন বিচাৰে নে ডি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট লাৰ্ণিং উইথাউট টিচাৰ গাইডেন্স নিজে শিকে টিচাৰৰ গাইডেন্সৰ অবিহনে তো কোনটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টুডেণ্টছ আস্কিং কুৱেশ্যনছ এণ্ড ছিকিং সলিউশনছ টু প্ৰব্লেমছ 23 নম্বৰ দ্য TQM total quality management in education primarily focuses on what TQM total quality management বুলি এটা যেটো কনসেপ্ট আছে হে কনসেপ্টটো শিক্ষা তত্ত্বত গুৰুত্বপূৰ্ণ এটা কনসেপ্ট গতিকে হেতু primarily কিহত ফোকাস কৰে এ standardizing curriculum across all schools কাৰিকুলামটো সবৰ কাৰণে যিমান স্কুল আছে সবত মানে এটা ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ যাতে মেইনটেইন হয় হেতু নে বি ইম্প্ৰুভিং দ্য কোৱালিটি অফ এডুকেশ্যন থ্ৰু কণ্টিনিউৱাছ এছেছমেণ্ট এণ্ড ফিডবেক বাৰে বাৰে এছেছমেণ্ট কৰি ফিডবেক লৈ কোৱালিটি অফ এডুকেশ্যনক ইম্প্ৰুভ কৰা নে চি প্ৰভাইডিং ষ্টুডেণ্টছ উইথ ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ এক্সাম ষ্টুডেণ্টক ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ এক্সাম দিয়া প্ৰদান কৰা নে ডি ensuring that students get good grades নে মানে ষ্টুডেণ্টে যাতে ভাল গ্ৰেডটো পায় তাক মানে এনচিয়ৰ কৰা শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব improving the quality of education through continuous assessment and feedback বলক number 24 the concept of collaborative learning যেটো কনসেপ্ট তাৰ মানেনো কি বুলি যে গানো যে আছে গতিকে the concept of collaborative learning মানে কি হয় এ students working individually on assignment student সকলে নিজা ববিয়াকে assignment to কাম কৰে বি students working together in groups to solve problems or learn concept নে student সকলে নিজা ববিয়াকে কাম কৰে মানে গ্ৰুপত কাম কৰে যাতে প্ৰবলেমটো সলভ কৰিব পাৰে আৰু নতুন কনসেপ্টটো শিকিব পাৰে নে সি এ টিচাৰ ডেলিভাৰিং কন্টেন্ট টু ষ্টুডেণ্টছ উইথাউট এনি ষ্টুডেণ্ট ইনভলভমেণ্ট নে টিচাৰে এনেকুৱা কন্টেন্ট ডেলিভাৰ কৰে য'ত ষ্টুডেণ্টে মানে নহাকেও উইথাউট এনি ষ্টুডেণ্ট ইনভলভমেণ্ট হৈও মানে শিকিব পাৰে নে ডি মেমৰাইজিং এণ্ড ৰিচাইটিং ইনফৰমেশ্যন নে মানে মুখস্থ কৰি পেলালে হ'ল যেটো আমি প্ৰায় কৰোঁ কিবা এটা নোৱাৰো মুখস্থ কৰি দিয়ে তেনেকুৱা গতিকে মুখস্থ কিছুমান বস্তুটো কৰিবই লাগে য'ত আমি বুজি লৈ নিজে লিখিব পৰা ক্ষমতা আছে তাত মুখস্থ কৰাৰ প্ৰয়োজন নাই ওকে তো শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ষ্টুডেণ্টছ ৱৰ্কিং টুগেডাৰ ইন গ্ৰুপছ টু সলভ প্ৰব্লেমছ অৰ লাৰ্ণ কনচেপ্ট এইটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব নেক্সট 25 নম্বৰত কৈছে ইন দ্য কণ্টেক্সট অফ পেডাগজি মেটা কগনিশ্যন ৰেফাৰ্ছ টু হোৱাট পেডাগজিৰ যদি প্ৰসংগত মানে কওঁ তেতিয়াহ'লে মেটা কগনিশ্যন মানেনো কি এ লাৰ্ণিং বাই ডুইং টাস্ক কাম কৰি শিকা বি দ্য এবিলিটি টু থিংক এবাউট ওৱানছ অন থিংকিং প্ৰচেছ মানে নে নিজৰে যিটো মানে চিন্তা কৰা যিটো প্ৰক্ৰিয়া সেইটো তাক লৈ মানে থিংকিং কৰা কেপেচিটি নে চি লাৰ্ণিং ইন গ্ৰুপছ উইথ আদাৰ্ছ নে বেলেগৰ লগত গ্ৰুপত শিকা নে ডি ৰট মেমৰাইজেশ্যন অফ ফেক্ট নে ধুমাধুম মুখস্থ কৰা তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আপোনাৰ দ্য এবিলিটি টু থিংক ওৱানছ অন থিংকিং প্ৰচেছ তো নিজৰে কেনেকুৱা থিংকিং প্ৰচেছ আছে তাক মানে চিন্তা কৰা সেইটো মানে কেপেচিটি থকা যায় অ'কে মই এইটো পাৰিম নাই মই এইটো কৰিছোঁ নাই মই এইটো তেনেকুৱা মানে নিজক চেল্ফ এছেছমেণ্ট কৰিব পৰা ক্ষমতা তেনেকুৱা টাইপ নেক্সট উইচ লাৰ্ণিং থিয়ৰী এম্ফেচাইজেছ ৰিৱাৰ্ডছ এণ্ড পানিছমেণ্ট বিহেভিয়াৰ তো কোনটো এনেকুৱা লাৰ্ণিং থিয়ৰী আছে য'ত এইটো কথা এম্ফেচাইজ কৰা হয় গুৰুত্ব দিয়া হয় যে ৰিৱাৰ্ড পাবি পানিছমেণ্টো পাবি তেনেকুৱা মানে কোনটো হ'ব হিউমেনিজম এ কনষ্ট্ৰাকটিভিজম বি বিহেভিয়াৰিজম চি ছ'চিয়েল লাৰ্ণিং থিয়ৰী ডি শুদ্ধ উত্তৰ আপোনাৰ বিহেভিয়াৰিজম 27 Which of the following methods is most likely to foster critical thinking? তো তলৰ কোনটো এনেকুৱা এটা মেথড হয় য'ত মানে ক্ৰিটিকেল থিংকিঙক বেছি মানে গুৰুত্ব দিয়া হয় মানে বেছি হ'বগে যদি সেই কামটো কৰা হয় ৰোট মেমৰাইজেশ্যন ধুমাধুম মুখস্থ কৰা অন্ধ মুখস্থীকৰণ বুলি কৈ দিছোঁ এইটো মোৰ ভাষা এইটো ভুল হ'ব পাৰে বি গাইডেড ডিছকাশ্যন এণ্ড ডিবেট
ভালকৈ গাইড কৰি ডিছকাশ্যন কৰা ডিবেট কৰা নে চি লিছনিং টু এ লেকচাৰ নে অকল লেকচাৰ শুনি থাকিলেই হ'ল নে ভিউইং মাল্টিমিডিয়া কণ্টেণ্ট নে মানে মাল্টিমিডিয়া কণ্টেণ্ট চোৱা ভিডিঅ' চোৱা কিবা কিবি চোৱা এইবোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব গাইডেড ডিছকাশ্যন এণ্ড ডিবেট নেক্সট 28 দ্য ব্লেণ্ডেড লাৰ্ণিং এপ্ৰ'চ কম্বাইনছ হোৱাট ব্লেণ্ডেড মানে হৈছে মিক্স কৰি যিটো আমি শিকোঁ ব্লেণ্ডেড লাৰ্ণিং এপ্ৰ'চ বুলি ক'লে কি সোমাই ইয়াত এ ফেচ টু ফেচ টিচিং উইথ অনলাইন অৰ ডিজিটেল লাৰ্ণিং ফেচ টু ফেচ টিচিং য'ত অনলাইন আৰু ডিজিটেল লাৰ্ণিং দুয়োটা থাকিব বি হোমৱৰ্ক এছাইনমেণ্ট উইথ গ্ৰুপ লাৰ্ণিং হোমৱৰ্ক এছাইনমেণ্ট দিয়া গ্ৰুপ লাৰ্ণিং থকা চি টিচাৰ লেড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন উইথ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট ষ্টাডি টিচাৰে ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিব কিন্তু ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টলি পঢ়িব লাগিব ডি লেকচাৰ বেছড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন উইথ ৰিটেন টেষ্ট নে লেকচাৰ বেছড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন থাকিব কিন্তু ৰিটেন টেষ্টত থাকিব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ফেচ টু ফেচ টিচিং উইথ অনলাইন অৰ ডিজিটেল লাৰ্ণিং নেক্সট হৈছে দ্য কনচেপ্ট অফ কালচাৰেলি ৰেছপনচিভ টিচিং ইনক্লুডছ হোৱাট কনচেপ্ট অফ কালচাৰেলি ৰেছপনচিভ টিচিং সাংস্কৃতিকভাৱে মানে সামঞ্জস্য বনাই যিটো টিচিং হয় সেইটো কেনেকুৱা হয় টিচিং ইন এ মেনাৰ ডেট ইজ ৰিফ্লেক্টিভ অফ দ্য কালচাৰেল বেকগ্ৰাউণ্ডছ অফ ষ্টুডেণ্টছ তো এনেকুৱা এটা টিচিং কৰা মানে এনেধৰণে কৰা য'ত কালচাৰেল বেকগ্ৰাউণ্ড মানে কি হয় ষ্টুডেণ্টৰ সেইটো কথা মানে ৰিফ্লেক্ট কৰা সেইটো মানে জনা শিকা বা মানে সেইটো অলপমান মানে মনত ৰখা বি টিচিং ষ্টুডেণ্টছ ফ্ৰম এ ছিংগল কালচাৰ ইন দ্য ছেম ৱে ষ্টুডেণ্টক মানে এটা কালচাৰে হয় বুলি ভাবি লোৱা সেইটো মতে শিকোৱা নে ইগনৰিং কালচাৰেল ডিফাৰেঞ্চেছ টু মেইনটেইন ফেয়াৰনেছ নে মানে কালচাৰেল ডিফাৰেঞ্চটো বাদ দিয়া কাৰণ চব একেই হয় নে ডি ফ'কাছিং অনলি অন দ্য একাডেমিক কণ্টেণ্ট অফ দ্য কাৰিকুলাম নে এইবোৰ কথা বাদ মানে চিলেবাছত যিটো আছে সেইটোৱে পঢ়া কোনটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব টিচিং ইন এ মেনাৰ ডেট ইজ ৰিফ্লেক্টিভ অফ দ্য কালচাৰেল বেকগ্ৰাউণ্ড অফ ষ্টুডেণ্টছ তো কালচাৰেল বেকগ্ৰাউণ্ডটো কি হয় সেইটো জানি বুজি আপুনি তেনেকুৱাকৈ মানে পঢ়াব লাগিব মানে নেক্সট আহিল একৰ্ডিং টু গাৰ্ডনাৰ্ছ থিয়ৰী অফ মাল্টিপল ইণ্টেলিজেঞ্চেছ উইচ অফ দ্য ফলোইং ইজ এ টাইপ অফ ইণ্টেলিজেঞ্চ গাৰ্ডনাৰৰ যিটো থিয়ৰী অফ মাল্টিপল ইণ্টেলিজেঞ্চ আছে তাৰ মানে তলৰ কোনটো সেইটো হয় মানে লিংগুইষ্টিক ইণ্টেলিজেঞ্চ ইম'চনেল ইণ্টেলিজেঞ্চ লজিকেল ইণ্টেলিজেঞ্চ নে ইনটুইটিভ ইণ্টেলিজেঞ্চ তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব লিংগুইষ্টিক ইণ্টেলিজেঞ্চ ভাষাৰ লগত জড়িত নেক্সট উইচ অফ দ্য ফলোইং টিচিং ষ্ট্ৰেটেজিজ ইজ মষ্ট এপ্ৰপ্ৰিয়েট ফৰ এক্টিভ এংগেজমেণ্ট তো তলৰ কোনটো এনেকুৱা এটা শিক্ষণ এটা কৌশল হয় য'ত এক্টিভ এংগেজমেণ্টটো গুৰুত্ব দিয়া হয় মানে আমি সক্ৰিয়ভাৱে তাত অংশগ্ৰহণ কৰিব লাগিব এ লেকচাৰ বি কেছ ষ্টাডি এনালাইচিছ চি চাইলেণ্ট ৰিডিং ডি ৱাচিং এডুকেশ্যনেল ভিডিঅ'ছ লেকচাৰ শুনা কেছ ষ্টাডি এনালাইচিছ কৰাত নে চাইলেণ্ট ৰিডিং অকল নিজে নিজে পঢ়ি আছে ৱাচিং এডুকেশ্যনেল ভিডিঅ' মানে মই যেনেকৈ ভিডিঅ' ইয়াত বনাই আছোঁ ঠিক তেনেকুৱা কোনটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কেছ ষ্টাডি এনালাইচিছত টিচিং মানে যে এই যিটো টিচিং ষ্ট্ৰেটেজি ইয়াত কিন্তু এক্টিভ এংগেজমেণ্ট থাকিব লাগিব 32 হোৱাট ইজ দ্য ফ'কাছ অফ ট্ৰান্সফৰ্মেটিভ লাৰ্ণিং তো ট্ৰান্সফৰ্মেটিভ লাৰ্ণিং বুলি এটা কনচেপ্ট আছে গতিকে সেই কনচেপ্টৰ প্ৰাইমেৰী ফ'কাছটো কি এ একুৱায়াৰিং ফেকচুৱেল নলেজবোৰক গোটোৱা বি এ চেঞ্জ ইন দ্য ৱে ষ্টুডেণ্টছ ভিউ দ্য ৱৰ্ল্ড নে এনেকুৱা এটা চেঞ্জ লৈ আনা যাৰ দ্বাৰা ষ্টুডেণ্টে যিটো পৃথিৱীক মানে যিটো ধৰণে তেওঁলোকে পৃথিৱী বা গোটেই পৰিৱেশক চাই তাক চেঞ্জ কৰা নে মাষ্টাৰী অফ একাডেমিক ছাবজেক্ট যিমানখিনি একাডেমিক ছাবজেক্ট আছে চবত মানে মাষ্টাৰ মানে গুৰু হৈ যোৱা ইমানেই মানে স্কিল ডেভেলপ কৰা নে লাৰ্ণিং থ্ৰু মেমৰাইজেশ্যন এণ্ড ৰিপিটেশ্যন নে মুখস্থ কৰি বাদ থৈ দিয়া শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব চেঞ্জ ইন দ্য ৱে ষ্টুডেণ্টছ ভিউ দ্য ৱৰ্ল্ড এজন ষ্টুডেণ্টে কেনেকৈ তেওঁ গোটেই পৃথিৱীক চাই সেইটোকে মানে সলনি কৰিবলৈ চেষ্টা কৰা সেয়া হ'ব ট্ৰান্সফৰ্মেটিভ লাৰ্ণিং 33 হোৱাট ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী এইম অফ এক্সপেৰিমেণ্টেল লাৰ্ণিং এক্সপেৰিমেণ্টেল লাৰ্ণিঙৰ প্ৰাইমেৰী গ'লটো কি লাৰ্ণিং বাই অবজাৰ্ভিং আদাৰ বেলেগক চাই শিকা বি লাৰ্ণিং থ্ৰু একাডেমিক টেষ্ট এণ্ড কুইজেছ একাডেমিক টেষ্ট পতা কুইজ পতা তাৰ পৰা শিকা লাৰ্ণিং বাই ডুইং এণ্ড ৰিফ্লেক্টিং অন এক্সপেৰিয়েঞ্চেছ চি
নিজে মানে এক্সপিৰিয়েঞ্চ কৰি ৰিফ্লেক্ট কৰি শিকা নে দি লাৰ্ণিং বাই ৰিডিং টেক্সট বুক নে অকল খুব কিতাপ পঢ়ি শিকা শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব লাৰ্ণিং বাই ডুইং কৰি শিকা আৰু নিজৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চৰ পৰা ৰিফ্লেক্ট কৰি শিকা নেক্সট উইচ অফ দ্য ফলোয়িং বেষ্ট ৰিপ্ৰেজেণ্টছ পিয়াৰ টিচিং পিয়াৰ মানে একেলগৰ তো পিয়াৰ টিচিং বুলিলে তলৰ কোনটোৱে ভালকৈ সেইটো বৰ্ণনা কৰিছে এ টিচাৰ প্ৰভাইডছ অল দ্য ইনফৰমেশ্যন টু দ্য ষ্টুডেণ্ট টিচাৰে যি লাগে নোটছ লাগে দি দিছে এইটো লাগে দি দিছে সেইটোক বুজায় নেকি নে বি ষ্টুডেণ্টছ টিচ ইচ আদাৰ আণ্ডাৰ দ্য গাইডেঞ্চ অফ টিচাৰ নে টিচাৰৰ গাইডেঞ্চত ষ্টুডেণ্টে ইজনে আনজনক শিকোৱা নে ষ্টুডেণ্টছ কমপ্লিট এছাইনমেণ্ট ইণ্ডিভিজুৱেলি নে ষ্টুডেণ্টে নিজাববীয়াকৈ এছাইনমেণ্টবোৰ শেষ কৰা নে ডি ষ্টুডেণ্টছ ৱৰ্ক ইন পেয়াৰ্ছ টু ছল্ভ প্ৰব্লেমছ উইথাউট টিচাৰ ইণ্টাৰভেনশ্যন নে ষ্টুডেণ্ট মানে যোৰাকৈ নিজৰ প্ৰব্লেমবোৰ ছল্ভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰা য'ত টিচাৰৰ কোনো ধৰণৰ ইণ্টাৰভেনশ্যন নাই শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টুডেণ্টছ টিচ ইচ আদাৰ আণ্ডাৰ দ্য গাইডেঞ্চ অফ দ্য টিচাৰ নেক্সট VARK VARK in capital is an acronym for different types of learners. Which of the following is not a VARK category? VARK to has a acronym. মানে ইয়াৰ ফুল ফৰ্ম আছে different types of learner বাবে তলৰ কোনটো ভাৰ্কৰ কেটেগৰীৰ নহয় ভিজুৱেল অডিটৰী ৰেচনেল কাইনেস্থেটিক তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আপোনাৰ ৰেচনেল নেক্সট মেটা কগনিটিভ ষ্ট্ৰেটেজিজ এইটোৱে ষ্টুডেণ্টক কেনেকৈ সহায় কৰে মেটা কগনিটিভ ষ্ট্ৰেটেজিজ হেল্প ষ্টুডেণ্টছ টু এ ৰিকালেক্ট ফেক্টছ মোৰ ইজিলি সহজতেই ফেক্টবোৰ ৰিকালেক্ট কৰিবলৈ সহায় কৰে নেকি নে বি আণ্ডাৰষ্টেণ্ড দেয়াৰ লেংগুৱেজ লাৰ্ণিং প্ৰচেছ এণ্ড ইম্প্ৰুভ ইট নে নিজৰ লাৰ্ণিং প্ৰচেছটোক বুজি পোৱা আৰু ইয়াক ইম্প্ৰুভ কৰা চি নে ফ'কাছ অনলি অন মেমৰাইজেশ্যন নে নহ'লে অকল মুখস্থ কৰি থাক যিটো বহুতে কৰে দি লাৰ্ণ পেছিভলি ফ্ৰম দ্য টিচাৰ নে শিক্ষকৰ পৰা এক্টিভলি নহয় নিষ্ক্ৰিয়ভাৱে শিকিবলৈ চেষ্টা কৰা ইনডাইৰেক্টলি শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আণ্ডাৰষ্টেণ্ড দেয়াৰ লাৰ্ণিং প্ৰচেছ এণ্ড ইম্প্ৰুভ ইট 37 what does summative assessment measure summative assessment বুলি এটা assessment আছে শিক্ষা তত্ত্বত গতিকে ই কি মেজাৰ কৰে ongoing student progress কি progress হৈছে ষ্টুডেণ্টৰ হেতু চোৱা বি the final achievement or learning at the end of an instructional period কিমান এচিভ কৰিলে কি হ'ল হেতু এটা ক্লাছ শেষ হোৱাৰ পিছত বা এটা কোৰ্স শেষ হোৱাৰ পিছত হেতুক চোৱা ডেইলি এংগেজমেণ্ট অফ ষ্টুডেণ্টছ ইন ক্লাছ এটা ষ্টুডেণ্টে কিমান আছে ক্লাছত ডেইলি আছে নাই হেতুক চোৱা ষ্টুডেণ্টছ পাৰ্টিচিপেশ্যন ইন ক্লাছ ডিছকাশ্যনত কিমান সক্ৰিয়ভাৱে ষ্টুডেণ্ট পাৰ্টিচিপেট কৰে হেতু চোৱা শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব দ্য ফাইনেল এচিভমেণ্ট অৰ লাৰ্ণিং এট দ্য এণ্ড অফ এন instructional period 38 which of the following best describes problem solving learning তো তলৰ কোনটোৱে আটাইতকৈ ভালকৈ এইটো কথা বৰ্ণনা কৰে যে প্ৰবলেম সলভিং লাৰ্ণিং এটো হয় প্ৰবলেম সলভিং লাৰ্ণিং সমস্যা সমাধান কৰি শিকা এ ষ্টুডেণ্টছ পেছিভলি অবজাৰ্ভ এণ্ড টেক নোটছ ষ্টুডেণ্টে মানে নিষ্ক্ৰিয়ভাৱে অবজাৰ্ভেশ্যন কৰে আৰু নোট বনায় বি students work individually to solve a given problem student নিজাববীয়াকৈ কাম কৰে আৰু প্ৰবলেমটো সলভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰে সি students discuss analyze and solve real world problems in groups student discuss কৰে analyze কৰে real world problemবোৰক মানে গ্ৰুপত সলভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰে নে দি students memorize solutions to problem নে studentে মুখস্থ কৰি পিনে আৰু হৈ গ'ল আৰু তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টুডেণ্টছ ডিছকাছ এনালাইজ এণ্ড ছল্ভ ৰিয়েল ৱৰ্ল্ড প্ৰব্লেমছ ইন গ্ৰুপ 39 দ্য টিচাৰ চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চ টু পেডাগজি ফ'কাছেছ অন হোৱাট টিচাৰ চেণ্টাৰ্ড যিটো এপ্ৰ'চ আছে পেডাগজিত এইটো কিহত ফ'কাছ কৰে ষ্টুডেণ্ট লিডিং দ্য লাৰ্ণিং প্ৰচেছ ষ্টুডেণ্টে নিজে লাৰ্ণিং প্ৰচেছটো আগবঢ়াই নিয়ে বি টিচাৰ ডেলিভাৰিং দ্য কণ্টেণ্ট ৱাইল ষ্টুডেণ্টছ এবজৰ্ভ ইনফৰমেশ্যন টিচাৰ কণ্টেণ্ট ডেলিভাৰ কৰে ষ্টুডেণ্টে তাক শুনি থৈ দিয়ে মূৰত ভৰাই থয় সি গ্ৰুপ বেছড লাৰ্ণিং নহ'লে গ্ৰুপ এক্টিভিটি বা গ্ৰুপ বেছড লাৰ্ণিং হয় নে ডি এনকাৰেজিং ছেল্ফ ডাইৰেক্টেড লাৰ্ণিং এমং ষ্টুডেণ্ট নহ'লে ষ্টুডেণ্টক মানে নিজাববীয়াকৈ যাতে শিকাৰ প্ৰতি আগ্ৰহ হয় সেইটোক লৈ মানে ইনকাৰেজ
এনকাৰেজ কৰা কোনটো হ'ব তো টিচাৰ ডেলিভাৰিং দ্য কণ্টেণ্ট ৱাইল ষ্টুডেণ্টছ এবজৰ্ব ইনফৰমেশ্যন এইটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব টিচাৰ চেণ্টাৰ্ড হ'ব এইটো মানে ষ্টুডেণ্ট চেণ্টাৰ্ড নহয় টিচাৰৰহে ইয়াত লাভ বেছি হ'ব নেক্সট which of the following is an essential characteristics of a reflective practitioner essential characteristic মানে এটা আৱশ্যকীয় বৈশিষ্ট্য হয় ৰিফ্লেক্টিভ প্ৰেক্টিচনাৰৰ কোনটো ignoring feedback from others বেলেগৰ পৰা পোৱা ফিডবেকসমূহ বাদ দি দিয়া be consistently improving and adapting teaching practices based on reflection reflect কৰি বাৰে বাৰে improve কৰা adapt কৰা teaching practiceবোৰ নে sticking rigidly to the curriculum without change নে মানে কোনো ধৰণৰ চেঞ্জ নকৰাকে ৰিজিডলি এইটোৱে কৰিম এইটোৱে হ'ব তেনেকুৱাকৈ থাকি কাৰিকুলামটো পঢ়াই থকা নে ফ'কাছিং দি অনলি অন এ ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্ট নে চব কথা বাদ দি ভালকৈ কোনে কি পিন্ধি আহিছে আজি ক্লাছত কোনে কি মানে কিমান দিন নাছিলে সেইবোৰত গুৰুত্ব দিয়া ক্লাছৰুম মেনেজ কৰা চিঞৰ বাখৰ নকৰা আমুক তামুক কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কনচিষ্টেণ্টলি ইম্প্ৰুভিং এণ্ড এডাপ্টিং টিচিং প্ৰেক্টিচেছ বেছড অন ৰিফ্লেকশ্যন 41 which learning method involves students working on real world task in a real world context তো তলৰ কোনটো এনেকুৱা এটা লাৰ্ণিং মেথড হয় য'ত ষ্টুডেণ্টে ৰিয়েল ৱৰ্ল্ড মানে প্ৰেক্টিকেল প্ৰেগমেটিক প্ৰব্লেমটোক মানে সলভ কৰি তাৰ পৰা শিকিবলৈ চেষ্টা কৰে মানে তেনেকুৱা এটা পৰিস্থিতিত হয় তো অথেণ্টিক লাৰ্ণিং বুলি ক'বনে তাক প্ৰব্লেম বেছড লাৰ্ণিং বুলি ক'ব নে ইনকুৱাৰী বেছড লাৰ্ণিং বুলি ক'ব নে এক্সপেৰিমেণ্টেল লাৰ্ণিং বুলি ক'ব তো অথেণ্টিক বুলি ক'ব অথেণ্টিক মানে যিটো ৰিয়েল হয় প্ৰকৃত 42 which of the following is an advantage of using technology in pedagogy তো তলৰ কোনটো এনেকুৱা এটা লাভ হয় বা সুবিধা হয় যিটো পেডাগজিত টেকনলজি ব্যৱহাৰ কৰিলে লাভ হয় মানে students become less engaged in the learning process student learning processত মানে হেতৰ হেপাহটো কমি যায় b technology makes the learning experience more passive technology learning experience to খুব নিষ্ক্ৰিয় কৰি পেলাই c technology can enhance interactive and personalized learning নে টেকনলজিটো মানে এনেকুৱাকৈ টেকনলজি মানে এনেকুৱাকৈ এনহেঞ্চ কৰে মানে এটা শক্তি দিয়ে যিটো ইণ্টাৰেক্টিভ আৰু পাৰ্চনেল লাৰ্ণিংটো বঢ়াই পেলায় নে ডি টেকনলজি ইজ ইনইফেক্টিভ ইন ক্লাছৰুম ছেটিং টেকনলজিটো ক্লাছৰুমত কামে নাই কোনটো হ'ব টেকনলজি চি হ'ব কেন ইনহেঞ্চ ইণ্টাৰেক্টিভ এণ্ড পাৰ্চনেলাইজ লাৰ্ণিং নিজাভাৱে ঘৰতে মানে পঢ়িব পাৰে বা যোনে ধ্যান দিছে সি শিকিব পাৰিব তেনেকুৱা টাইপ 43 the socio-cultural theory of learning emphasizes তো socio-cultural theory বুলি এটা থিওৰি আছে এডুকেশ্যনত গতিকে সেইটো কিহত এম্ফেচাইজ কৰে কি লাৰ্ণিঙত এম্ফেচাইজ কৰে এ the role of an individual's biological processes in learning ইণ্ডিভিজুৱেলৰ বায়'লজিকেল যিটো প্ৰচেছ অফ লাৰ্ণিং আছে সেইটো মানে গুৰুত্ব দিয়ে নে দ্য ইম্পৰ্টেঞ্চ অফ ছ'চিয়েল ইণ্টাৰেকশ্যন এণ্ড কালচাৰ ইন লাৰ্ণিং নে ছ'চিয়েল ইণ্টাৰেকশ্যন কিমান হৈছে কালচাৰটো কি কালচাৰ ক'ত আছে কেনেকৈ কি হৈছে তাক গুৰুত্ব দিয়ে নে লাৰ্ণিং বাই মেমৰাইজিং আইচলেটেড ফেক্ট নে মানে আইচলেটেড যিবোৰ ফেক্ট থাকে সেইবোৰক মুখস্থ কৰি দিলে হ'ল নে ডি দ্য ইনফ্লুৱেঞ্চ অফ ৰিৱাৰ্ডছ এণ্ড পানিছমেণ্ট অন লাৰ্ণিং নে আৰু পানিছমেণ্ট দিলে ৰিৱাৰ্ড দিলে তাৰ পৰাই শিকিলে সেইটো শুদ্ধ উত্তৰ দ্য ইম্পৰ্টেঞ্চ অফ ছ'চিয়েল ইণ্টাৰেকশ্যন এণ্ড কালচাৰ ইন লাৰ্ণিং নেক্সট which of the following is not a strategy for formative assessment formative assessmentৰ কোনটো তলৰ দিয়া ষ্ট্ৰেটেজি নহয় অবজাৰ্ভিং ক্লাছ পাৰ্টিচিপেশ্যন ক্লাছত কোনে কি কেনেকৈ পাৰ্টিচিপেট কৰিছে তাক অবজাৰ্ভ কৰা নে বি গিভিং কুইজেছ ডিউৰিং দ্য কোৰ্চ অফ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন নে কুইজ দিয়া পঢ়াই থাকোঁতে চি এডমিনিষ্ট্ৰেটিং এ ফাইনেল এক্সাম এট দ্য এণ্ড অফ এ কোৰ্চ নে ফাইনেল এক্সাম মানে কেনেকৈ কি কৰিছে সেইটো চোৱা নে প্ৰভাইডিং ৰেগুলাৰ ফিডবেক নে বাৰে বাৰে ফিডবেক দি থকা শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আপোনাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিং এ ফাইনেল এক্সাম এট দ্য এণ্ড অফ এ কোৰ্চ 45 the theory of multiple intelligence was proposed by whom theory of multiple intelligence বুলি এটা থিওৰি আছে এইটো কোনে প্ৰপ'জ কৰিছিল কোনে এইটো আগবঢ়াইছিল লেভ ভিগটস্কি নামটো দেখি এইটো ৰাছিয়ান লাগিছে খালি মই চিয়'ৰ নহয় বি জিন পিয়াগেট চি হাৱাৰ্ড গাৰ্ডনাৰ ডি জন ডিউই তো হাৱাৰ্ড গাৰ্ডনাৰ হ'ব
গতিকে আমি ইয়াতেই আমাৰ আজিৰ প্ৰথম ভিডিঅ' সামৰিছোঁ। আমি 45টা কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিলোঁ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ আমি কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিম। আজিলৈ সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ। প্ৰিয় দৰ্শক, আমি হাই ছেকেণ্ডেৰী আৰু হাইস্কুল টেটৰ বাবে চিলেবাছৰ আৰম্ভণিতে থকা পেডাগজি পাৰ্টৰ বিভিন্ন প্ৰশ্ন উত্তৰ প্ৰেক্টিছ কৰি আছিলোঁ আৰু আজিৰ এই ভিডিঅ'টিতো আমি একেটা কামকে কৰিম। মোৰ হাতত আছে এটা প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ। ইয়াত আছে চাইল্ড ডেভেলপমেণ্ট এণ্ড পেডাগজি, গতিকে পেডাগজিৰে পাৰ্ট হয়। ইয়াৰ বিষয়ে আমি আজি জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম। কিন্তু এটা কথা আপোনালোকে কিন্তু এই কথাটো মনত ৰাখিব যে মই যিটো উত্তৰ কম ইয়াত সেইটোকে 100% অ'কে বুলি ধৰি নল'ব। মানে নিজাববীয়াকৈ যদি আপোনালোকে ক্ৰছ ভেৰিফিকেশ্যন কৰে তেতিয়া হয়তো কেতিয়াবা কিবা কাৰণত মই শুদ্ধটোকো ভুলটোকো শুদ্ধ কৈ দিব পাৰোঁ। মই ইমান ডিপ ৰিচাৰ্চ নাই কৰা, সেইকাৰণে আপোনালোকে যাতে সেই কামটো কৰে। মেক্সিমামটো বাৰু শুদ্ধই থাকিব, কেতিয়াবা ক'ৰবাত খেলি মেলি লাগি যাব পাৰে। সেইকাৰণে যেতিয়া আপোনালোকে গুগলত গৈ ৰিচাৰ্চ কৰিব, এক্সট্ৰা ৰিচাৰ্চ, তেতিয়া হয়তো নতুন কথাও শিকিব পাৰে। সেইটো কথাই কৈ মই আৰম্ভ কৰোঁ আমাৰ ভিডিঅ'টি। নম্বৰ 1 প্ৰশ্ন হৈছে, ডেভেলপমেণ্ট ইজ এ নেভাৰ এণ্ডিং প্ৰচেছ। দিছ আইডিয়া ইজ এছ'চিয়েটেড উইথ হোৱাট? ডেভেলপমেণ্ট এটা শেষ নোহোৱা এটা প্ৰক্ৰিয়া হয়। এই আইডিয়াটো কিহৰ লগত জড়িত? প্ৰিন্সিপল অফ ইণ্টিগ্ৰেশ্যন নে প্ৰিন্সিপল অফ ইণ্টাৰেকশ্যন নে প্ৰিন্সিপল অফ ইণ্টাৰ ৰিলেশ্যন নে প্ৰিন্সিপল অফ কণ্টিনিউটি? 4টা অপশ্যন আমাৰ হাতত আছে, গতিকে শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব? ডেভেলপমেণ্ট ইজ এ নেভাৰ এণ্ডিং প্ৰচেছ, দিছ আইডিয়া ইজ এছ'চিয়েটেড উইথ, মই ৰিচাৰ্চ কৰি পাইছোঁ যে এয়া হ'ব প্ৰিন্সিপল অফ কণ্টিনিউটি। প্ৰিন্সিপল অফ কণ্টিনিউটিৰ লগত এই আইডিয়াটো বা এই থটটো জড়িত হয়। আশা কৰোঁ আপোনালোকে এইটো বুজি পালে। নেক্সট, নম্বৰ 2, ইট ছেইজ 4 distinct stages of children's intellectual development are identified by what? 4টা বিশেষ ষ্টেজ থাকে বুলি কৈছে, স্তৰ থাকে চিলড্ৰেনৰ ইণ্টেলেকচুৱেল ডেভেলপমেণ্টৰ। গতিকে এই যিটো উক্তি এইটো কোনে কৈছিল বা কোনে এইটো উলিয়াইছিল? স্কিনাৰ, পিয়াগেট, কোলবাৰ্গ, এৰিকছন। তো প্ৰনাউন্সিয়েশ্যন কাৰণে মোক ক্ষমা কৰি দিব। গতিকে নম্বৰ 2ৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব 4 distinct stages of children's intellectual development are identified by, এইটো হ'ব নম্বৰ 2, সেইটো হৈছে স্কিনাৰ। নহয় পিয়াগেট। নম্বৰ 3 হৈছে, parents should play a dash role in the learning process of young children. 1 sympathetic, 2 neutral, 3 negative, 4 proactive. পেৰেণ্টছসকলে মানে অভিভাৱকসকলে এটা ৰোল তেওঁলোকে প্লে কৰিব লাগে বুলি কৈছে লাৰ্ণিং প্ৰচেছ অফ য়ং চিলড্ৰেনৰ। কোনটো ৰোলটো কৈছে? চিম্পেথেটিক, নিউট্ৰেল, নেগেটিভ নে প্ৰ'এক্টিভ? তো গাৰ্জেনসকলে সদায় প্ৰ'এক্টিভ, বহুত বেছি এক্টিভ হৈ তেওঁলোকে চিলড্ৰেনৰ লাৰ্ণিং প্ৰচেছত যোগদান দিব লাগে। নম্বৰ 4, দ্য ইনচাইট থিয়ৰী অফ লাৰ্ণিং। ইনচাইট থিয়ৰী অফ লাৰ্ণিং ইজ প্ৰমোটেড বাই হুম? ইনচাইট থিয়ৰী অফ লাৰ্ণিংটো কোনে প্ৰমোট কৰিছিল? নম্বৰ 1, নম্বৰ 2 জিন পিয়াগেট, নম্বৰ 2 ভিগটস্কি, নম্বৰ 3 গেষ্টল্ট থিয়ৰিষ্ট, নম্বৰ 4 পেভলভ। তো শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব নম্বৰ 3 গেষ্টল্ট থিয়ৰিষ্ট। তেওঁলোকে এইটো আইডিয়াটো প্ৰমোট কৰিছিলে। নম্বৰ 5 মটিভেশ্যন ইন দ্য প্ৰচেছ অফ লাৰ্ণিং। মটিভেশ্যন ইন দ্য প্ৰচেছ অফ লাৰ্ণিং, মটিভেশ্যন যেতিয়া লাৰ্ণিং মানে আমি কৰিম তেতিয়া মটিভেশ্যনে কি কৰে? মেক্স লাৰ্ণাৰ্ছ থিংক আনডাইৰেকশ্যনেলি, নম্বৰ 1. নম্বৰ 2 says creates interest for learning among young learners. And number 3, it sharpens the memory of learners. And number 4, it differentiates new learning from old learning. কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব? নম্বৰ 5ৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব নম্বৰ 2, creates interest for learning among young learners.
যদি মোটিভেশ্যন থাকে তেতিয়াহ'লে ইট ক্ৰিয়েটছ ইণ্টাৰেষ্ট ফৰ লাৰ্ণিং এমং য়ং লাৰ্ণাৰ্ছ নাম্বাৰ 6 যাওঁ এতিয়া নাম্বাৰ 6 কৈছে which of the following is not a sign of an intelligent young child তো তলৰ কোনটো লাইনে এইটো কথা কৈছে যে ইণ্টেলিজেণ্ট য়ং চাইল্ডৰ এই গুণটো নাই নাম্বাৰ 1 who carries on thinking in an abstract manner number 2 one who can adjust oneself in a new environment number 3 one who has the ability to cram মানে মুখস্থ কৰা long essays very quickly number 4 one who has the ability to communicate fluently and appropriately শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব ইণ্টেলিজেণ্ট য়ং চাইল্ডৰ গুণ নহয় কৈছে তো আমাৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব নাম্বাৰ 3 one who has the ability to cram long essays very quickly বাকিখিনি হয় then number 7 which is the place where the child's cognitive development is defined in the best way 1 2 3 4 auditorium home playground school and classroom environment cognitive মানে মস্তিষ্কৰ লগত জড়িত গতিকে তলৰ কোনটো চাইল্ডৰ বাবে cognitive development কাৰণে বহুত ভাল হয় auditorium হয় নে home হয় নে playground নে school and classroom environment তো ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব 4 স্কুল আৰু ক্লাছৰুম এনভাইৰনমেণ্টটোকে বেষ্ট বুলি কৈছে কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্টৰ বাবে ব্ৰেইন ডেভেলপমেণ্টৰ বাবে তাৰপিছত আহিল নাম্বাৰ 8 the stage in which a child begins to think logically about objects and events is known as what এনেকুৱা এটা ষ্টেজ আহে য'ত চাইল্ডে নিজেই লজিকেলি বস্তুবোৰক লৈ ঘটনাবোৰক লৈ চিন্তা কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰে তাক কি বুলি কয় প্ৰি অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ সেন্সৰি মটৰ ষ্টেজ নে ফৰ্মেল অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ কোনটো হ'ব নাম্বাৰ 8 হ'ব আপোনাৰ নাম্বাৰ 2 that is কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ তাৰপিছত আমি আহোঁ নাম্বাৰ 9 লৈ ইয়াত কৈছে যে which of the following is not related to the socio-psychological needs of the child তলৰ কোনটো socio-psychological needs of the child লগত জড়িত নহয় 1 regular elimination of waste products from the body number 2 need for company number 3 need for appreciation or social appreciation মানে গম পায় আপোনালোকে প্ৰশংসা number 4 need for emotional security তো কোনটো নহয় গতিকে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব 1 ৰেগুলাৰ এলিমিনেশ্যন অফ ৱেষ্ট প্ৰডাক্টছ ফ্ৰম দ্য বডি এইটো আৰু নোহোৱাকৈও ছ'চিঅ' চাইক'লজিকেল নিডছটো চলি থাকিব পাৰে কোম্পানীটো লাগিবই এপ্ৰিচিয়েশ্যনো লাগিব যাতে ছ'চিয়েল এপ্ৰুভেল এটা পায় নিড ফৰ ইম'চনেল ছিকিউৰিটিটো লাগে এতিয়া নাম্বাৰ 10ত কৈছে উইচ অফ দ্য following will foster বঢ়াই দিয়ে creativity among learner কোনটোৱে creativity বঢ়ায় 1 emphasizing achievement goals from the beginning of school life number 2 coaching students for good marks in examination number 3 teaching the students the practical value of good education and number 4 providing opportunities to question and to nurture the innate talents of every learner কোনটো হ'ব গতিকে নাম্বাৰ 10ৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ক্ৰিয়েটিভিটি কিহে বঢ়ায় নাম্বাৰ 4টোৱে বঢ়াব providing opportunities to question and nurture the innate talents of every learner তেওঁলোকক মানে প্ৰশ্ন সুধিবলৈ সুবিধা দিব লাগে আৰু তেওঁলোকৰ ভিতৰত থকা অন্তৰ্নিহিত ইনেট যিবোৰ মানে প্ৰতিভা সেইবোৰক মানে যাতে তেওঁলোকে বঢ়াব পাৰে তাক পালন কৰিব পাৰে তাৰ কাৰণে মানে দিব লাগে আৰু অপৰচুনিটি নাম্বাৰ 11 মাইণ্ড মেপিং ৰেফাৰ্ছ টু what মাইণ্ড মেপিং মানেনো কি number 1 drawing the picture of a mind number 2 researching the functioning of the mind number 3 a technique to enhance comprehension then number 4 a plan of action for an adventure কোনটো হ'ব মাইণ্ড মেপিং মানেনো কি
মাইণ্ড মেপিং মানে হৈছে নম্বৰ 3টো হ'ব এ টেকনিক টু এনহেন্স কম্প্ৰিহেনশ্যন যাতে আমি মানে এইটো এনেকুৱা এটা টেকনিক হয় যাৰ দ্বাৰা আমি যিকোনো কথা বুজিবলৈ আমাৰ সহজ হয় কম্প্ৰিহেনশ্যন মানে বুজি পোৱা ওকে নেক্সট 12 নম্বৰ কৈছে কোটেশনত আছে গতিকে এনেকুৱা প্ৰশ্ন পোৱাটো মানে স্বাভাৱিক এইটো আহিবই এ ইয়ং স্পেলিং এৰৰ হৈ গ'ল এ ইয়ং চাইল্ড ৰেছপন্স টু এ নিউ চিটুৱেশ্যন অন দ্য বেচিছ অফ দ্য ৰেছপন্স মেড বাই হিম/হাৰ ইন এ চিমিলাৰ চিটুৱেশ্যন এজ ইন দ্য পাষ্ট গতিকে এই উক্তিটো কিহৰ লগত জড়িত নম্বৰ 1 ল অফ এটিটিউড অফ লাৰ্ণিং প্ৰচেছ Number 2, law of readiness of learning. Number 3, law of analogy of learning. Number 4, law of effect of learning. গতিকে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব 3 নম্বৰ law of analogy of learning. গতিকে বাকী যিকেইটা ল আছে সেই তেওঁ এইকেইটাৰ বিষয়েও আপোনালোকে ৰিচাৰ্চ কৰাটো খুবেই দৰকাৰ Number 13, it says the best way especially at primary level to address the learning difficulties of student is to use what? আটাইতকৈ ভাল ৰাস্তাটো কি হ'ব প্ৰাইমেৰী লেভেলত বিশেষকৈ আমি লাৰ্নিং ডিফিকাল্টি অফ এ ষ্টুডেণ্ট সেইটো আমি মানে জানিব পাৰোঁ বা তাক আমি ঠিক কৰিব পাৰোঁ কোনটো হ'ব নম্বৰ 1 ইজি এণ্ড ইণ্টাৰেষ্টিং টেক্সট বুক দিয়া নে ষ্টৰী টেলিং মেথড নে ভেৰাইটি অফ টিচিং মেথডছ suited to the disability নে expensive and glossy support material তো কোনটো হ'ব এটা হ'ব নম্বৰ 3টো হ'ব এ ভেৰাইটি অফ টিচিং মেথড suited to the disability তো বিভিন্ন ধৰণৰ শিক্ষণ পদ্ধতি আপুনি ল'ব লাগিব যাতে সেই ষ্টুডেণ্ট মানে আৰু ভালকৈ শিকিব পাৰে বা তেওঁৰ যিটো প্ৰব্লেম হৈ আছে এটা শিক্ষণ পদ্ধতিত সেইটোৱে শেষ নহ'ব পাৰে এতিয়া আহোঁ নম্বৰ 14 it says Education of children with special needs should be provided. Education of children with special needs. যাক মানে এনে শিশু থাকে যাক মানে স্পেচিয়েল নিডছ লাগে শিক্ষাত গতিকে তেওঁক মানে ক'ত দিব লাগে ইন স্পেচিয়েল স্কুল নে বাই স্পেচিয়েল টিচাৰ্ছ ইন স্পেচিয়েল স্কুল নে এলং উইথ আদাৰ নৰ্মেল চিলড্ৰেন নে বাই মেথডছ ডেভেলপ ফৰ স্পেচিয়েল চিলড্ৰেন ইন স্পেচিয়েল স্কুলছ শুদ্ধ উত্তৰটো আপোনাৰ 14 নম্বৰ বাবে হ'ব 3 ইয়াৰ মানে হৈছে নৰ্মেল চিলড্ৰেন লগতে তেওঁলোকক দিব লাগে এলং উইথ আদাৰ নৰ্মেল চিলড্ৰেন নম্বৰ 15 কৈছে dyslexia is associated with what dyslexia এটা এটো বেমাৰ হয় মানে সাইকোলজিক্যাল আৰু গতিকে এই বেমাৰটো এটা ফিল্ম আছে আপোনালোকে চাইছে তাৰে জমি পৰ আমিৰ খানৰ তাতো দেখুৱায় এইটো গতিকে এইটো কিহৰ লগত জড়িত বেমাৰ ৰিডিং ডিসঅৰ্ডাৰ বিহেভিয়ৰেল ডিসঅৰ্ডাৰ মেণ্টেল নে মেথমেটিক্যাল ডিসঅৰ্ডাৰ কোনটো হয় তো এইটো হ'ব আমাৰ ৰিডিং ডিসঅৰ্ডাৰ কি পঢ়িব নোৱাৰে কাৰণ মানে উল্টা উতে শব্দবোৰ উটিবাহি যায় খেলিমেলি হৈ যায় সেই ফিল্মটো চালে আপোনালোকে গম পাব নম্বৰ 16 Dash is not considered a sign of being gifted. তো তলৰ কোনটো এটো সাইন নহয় যে এই শিশুটি বা ষ্টুডেণ্টটো গিফটেড নহয় নভেলটি ইন এক্সপ্ৰেছন কিউৰিয়চিটি ক্ৰিয়েটিভ আইডিয়াছ নে ফাইটিং উইথ আদাৰ্ছ কোনটো হ'ব নম্বৰ 16 আমাৰ নম্বৰ 4টো হ'ব বেলেগৰ লগত যদি কোনোবাই কাজিয়া কৰে হেতুক আমি আৰু ধৰিব নোৱাৰো যে এটো আৰু গিফটেড লৰা Number 17 says a student of B grade with visual deficiency should be to B grade যদি আছে কোনোবা ষ্টুডেণ্ট তেওঁৰ যদি ভিজুৱেল ডেফিচিয়েঞ্চি আছে তেতিয়াহ'লে কি কৰা উচিত it must be treated normally in the classroom and provided support through audio CDs ne given special treatment in the classroom ne excused to do a lower level of work ne help with his/her routine work by parents and friends kuntu koratu bhal hobo uttom to kuntu hobo gotike 1 to thik hobo treated normally it must be treated normally in the classroom normally treat kora aru provided support through audio cd di teolokok support kora উত্তৰ শেষ হ'ল আমি উত্তৰলৈ আহোঁ ইয়াত কৈছে যে which of the following statements cannot be considered as a feature of the process of learning তলৰ কোনটো উক্তিটোক আমি এটা বৈশিষ্ট্য হিচাপে ল'ব নোৱাৰো শিক্ষণ মানে শিকাৰ
প্ৰচেছত Number 1 কৈছে learning is goal oriented. Number 2 কৈছে unlearning is also a learning process. Number 3 educational institutions are the only place where learning takes place. And number 4 learning is a comprehensive process. কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আপোনাৰ number 3 that is educational institutions are the only place where learning takes place. বুজিলে It cannot be বুলি কৈছে দেই cannot be মানে এইটো আমি ক'ব নোৱাৰো নাম্বাৰ 19 কৈছে learning can be enriched if learningক আমি আৰু ভাল কৰিব পাৰো আৰু সহকি কৰিব পাৰো enrich মানে সহকি কৰা তো কিহেৰে teachers use different types of lectures and explanation ne due attention is paid to periodic tests in the class ne situations from the real world are brought into the class in which students interact with each other and the teacher facilitates ne side number more and more teaching aids are used in the class kuntu huddha uttor hobo 19 or huddha uttor do hobo learning can be enriched if teachers use different types of lectures and explanation অকল এটা টাইপতে যাতে টিচাৰ সকলে এক্সপ্লেইন বা লেকচাৰ দি নাথাকে তেতিয়া লাৰ্নিং টু এনৰিচ হ'ব 20 নম্বৰলৈ ইয়াত কৈছে যে to make assessment a useful and interesting process one should be careful about assessment process to সমীক্ষা ইয়াক আমি কেনেকৈ উপযোগী আৰু খুব মানে ভাল লগা কৰিব পাৰো Option দিছে using a variety of ways to collect information about the students learning across the scholastic and co-scholastic boundaries ne using technical language to give feedback ne making comparisons between different students ne labeling students as intelligent or average learners শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আপোনাৰ 1 নম্বৰ তাৰ মানে to make assessment a useful and interesting process one should be careful about using a variety of ways to collect information about the students learning across the scholastic and co-scholastic boundaries হেতু কথা 21 নম্বৰত কৈছে a teacher because of his/her democratic nature allows students to sit all over the class some sit together and discuss or do group reading some sit quietly and read themselves a parent does not like it which of the following may be the best way to handle the situation তো কৈছে এজন শিক্ষক তেওঁ বহুত গণতান্ত্ৰিক হয় তেওঁ ডেমোক্ৰেটিক হয় লিবাৰেল হয় তেওঁ তো সকলো ষ্টুডেণ্টক নিজৰ মতে য'ত মন যায় তাত বহক বা বহিব পাৰা বুলি ক'লে কিন্তু টিচাৰৰ সেই আদেশটো আমাৰ গাৰ্জেনে ভাল নাপালে কাৰণ কিছুমান ষ্টুডেণ্টে অকলে বহিছে একো মুখেৰে মাত নাই মতা বাকিবোৰে গ্ৰুপত বাকিবোৰে চিঞৰ বাখৰ বাকিবোৰে শিকিছে গতিকে which of the following may be the best way to handle the situation এনে যদি পৰিস্থিতি জন্মে তেতিয়াহলে কোনটো তলৰ বেষ্ট হ'ব solution 1 parents should show trust in the teacher and discuss the problem with the teacher ne parents should take away the child from that school ne parents should complain against the teacher to the principal ne parents should request the principal to change the section of their ward kuntu hobo to huddha uttortu hobo parents should show trust in the teacher and discuss the problem with the teacher eto huddha uttor তাৰপিছত next of number 22 which of the following should be considered the most important quality of a teacher at primary level তো তলৰ কোনটো কোৱালিটি এজন টিচাৰ বিশেষকৈ প্ৰাইমেৰী লেভেলৰ কাৰণে ভাল বুলি কৈছে competence in methods of teaching and knowledge of subjects competence to teach in highly standardized language and eagerness to teach and patience and perseverance তো 22 নম্বৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব নম্বৰ 1 competence in methods of teaching and knowledge of the subject এটো থকাটো এটো গুৰুত্বপূৰ্ণ তাৰপিছত 23 this is considered a sign of motivated teaching তলৰ কোনটো motivated teaching or এটা sign হয়
Questioning by student, pin drop silence in the class, maximum attendance in the class, remedial work given by the teacher. শুদ্ধ উত্তৰ আপোনাৰ হ'ব নম্বৰ 1 questioning by student যিমান কোৱেশ্চনে প্ৰশ্ন কৰে মানে ষ্টুডেণ্টে সিমান ভাল Number 24 it says at lower classes play way method of teaching is based on lower class বোৰত play way বুলি এটা মেথড থাকে এটো কিহৰ লগত জড়িত psychological principles of development and growth ne sociological principles of teaching ne theory of physical education programs ne principles of methods of teaching 24 আপোনাৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব 1 psychological principles of development and growth এটো লাগে তাৰপিছত 25 আহিল ইয়াত কৈছে যে the term curriculum in the field of education refers to what curriculum যেটো এটা শব্দ আছে এই শব্দটোৱে এডুকেশ্যন ফিল্ডত কি বুজায় evaluation process ne text material to be used in the class ne methods of teaching and the content to be taught ne overall program of the school which students experience on a day to day basis কোনটো হ'ব তো 25 নম্বৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব 4 ইয়াৰ মানে হৈছে overall program of the school with students experience on a day to day basis কথাটো হেতু এটা 26 নম্বৰলৈ আহো ইয়াত কৈছে যে according to Piaget পুনৰ কৈছো ইজ pronunciationটো কেনেকৈ কৰে মই চোৱা নাই তাৰ বাবে মই ক্ষমাপ্ৰাৰ্থী ভুল হৈ যাব পাৰে According to Piaget, at which of the following stages does a child begin to think logically about abstract propositions? The প্ৰশ্ন কৈছে যে এজন পিয়াগেটৰ মতে তলৰ কোনটো ষ্টেজত চাইল্ডে লজিক্যালি এবষ্ট্ৰেক্ট যিবোৰ বস্তু থাকে তাৰ বিষয়ে মানে ভাবিবলৈ লয় এবষ্ট্ৰেক্ট মানে যাক আমি ধৰিব নোৱাৰো চুব নোৱাৰো যেনে মৰম চেনে এইবোৰ Okay, number 1, sensory motor stage, birth 2 years, ne pre-operational stage 2 to 7 years, ne concrete operational stage 7 to 11 years, ne formal operational stage 11 years and up. গতিকে আপোনাৰ চাইটো হ'ব formal operational stage 11 বছৰ তাতকৈ ওপৰত 27 A teacher should make an attempt to understand the potentialities of his students which of the following fields is related to this objective এজন শিক্ষকে এই কাৰ্যটো কৰিব লাগে যে এটা ষ্টুডেণ্টৰ গাত যিবোৰ সম্ভাৱনা আছে তাক উলিয়াবলৈ আৰু তাক মানে নাৰ্চাৰ কৰিবলৈ তো তলৰ কোনটো হেতৰ লগত জড়িত হ'ব প্ৰিয় দৰ্শক আমি আজি এই ভিডিঅ'টিত পুনৰ পেডাগজিৰ বিষয়ে অধ্যয়ন কৰিম আৰু কেইটামান MCQs সলভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম প্ৰথম প্ৰশ্নটো হৈছে what is the primary goal of pedagogy pedagogyৰ primary goal কি to assess student performance to enhance teaching and learning processes to develop educational policies ne to manage classroom behavior কোনটো হ'ব primary goal কি হয় primary goal হ'ব to enhance teaching and learning processes ইয়াৰে এইটোৱে মানে এই pedagogy বিষয়তে কৰে তাৰপিছত নেক্সট প্ৰশ্ন which of the following is not a component of pedagogy তলৰ কোনটো pedagogyৰ অংগ নহয় curriculum assessment teaching methods নে infrastructure শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব infrastructure to pedagogyৰ অংগ নহয় next which theory emphasizes the role of social interactions in learning তলৰ কোনটো থিওৰিয়ে social interaction হ'ব লাগে ইয়াৰ গুৰুত্ব আছে তাক মানে এমফাসাইজ কৰে শুদ্ধ উত্তৰ কোনটো হ'ব constructivism behaviorism cognitivism humanism তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব constructivism next in which pedagogical approach do students take an active role in their own learning কোনটো pedagogical approachত ষ্টুডেণ্টে নিজেই active role লয় শিকুতে traditional lecture teacher centered learning student centered learning direct instruction শুদ্ধ উত্তৰ student centered learning next what is formative assessment primarily used for formative assessment কিয় ইউজ কৰা হয় সাধাৰণতে
to measure final learning outcomes, to evaluate teacher performance, to inform instruction and support student learning, to rank students, শুদ্ধ উত্তৰ, to inform instruction and support student learning. Next, which of the following theories is associated with learning through experience? তলৰ কোনটো থিওৰিয়ে লাৰ্নিং থ্ৰু এক্সপেৰিয়েন্সক গুৰুত্ব দিয়ে? social learning theory, experiential learning theory, classical conditioning ne operant conditioning, শুদ্ধ উত্তৰ experiential learning theory. Next, which teaching method focuses on problem solving and critical thinking? তলৰ কোনটো teaching method problem solving আৰু critical thinking এই দুটা বস্তুক বেছিকৈ গুৰুত্ব দিয়ে? lecture method, direct instruction method, inquiry based learning method, rote memorization. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব inquiry based learning method. Next প্ৰশ্ন, what does scaffolding refer to in pedagogy? pedagogy scaffolding বুলিলে কি বুজে? Providing support to students to help them achieve independence, the physical setup of a classroom, the curriculum framework, standardized testing procedure, providing support to students to help them achieve independence to শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which of the following is a characteristics of behaviorism? তলৰ কোনটো behaviorismৰ characteristic হয়? emphasis on internal mental processes, focus on observable behaviors, learning as a social process, learner-centered instruction, focus on observable behaviors. শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which pedagogical model emphasizes the importance of learner motivation and engagement? গতিকে তলৰ কোনটো এনেকুৱা এটা pedagogical model হয় যিটোৱে লাৰ্নাৰ মোটিভেশ্যন আৰু এংগেজমেণ্টক গুৰুত্ব দিয়ে বুলি কৈছে? ট্ৰান্সমিশ্যন মডেল, কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট মডেল, টিচাৰ চেণ্টাৰ্ড মডেল নে বিহেভিয়ৰিষ্ট মডেল? শুদ্ধ উত্তৰ কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট মডেল. যদি আপোনালোকে এই মডেল বিষয়ে ভালকৈ নাজানে, কনচেপ্ট ক্লিয়াৰ নাই, তেতিয়াহ'লে নিশ্চয় আপোনালোকৰ দুৰ্বলতা আছে, গতিকে সেই দুৰ্বলতাখিনি দূৰ কৰক. নেক্সট, which of the following is a key feature of effective pedagogy? effective pedagogyৰ বৈশিষ্ট্য কি? তলত দিয়াৰ মতে rigid structure, flexibility in teaching methods, sole reliance on textbooks, teacher-centered approach. flexibility in teaching methods হ'ব. Next, what feature of pedagogy focuses on meeting diverse learning needs? তলৰ কোনটো পেডাগজিয়ে বিভিন্ন ধৰণৰ লাৰ্নিং নিডছক ফ'কাছ কৰে? ডিফাৰেঞ্চিয়েশ্যন, ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজেশ্যন, ৰট লাৰ্নিং নে লেকচাৰ বেছড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন? ডিফাৰেঞ্চিয়েশ্যন হ'ব. নেক্সট, which feature of pedagogy encourages students to take responsibility for their learning? passive learning, active learning, direct instruction নে teacher centered learning? শুদ্ধ উত্তৰ active learning. Next, what is a significant feature of collaborative learning in pedagogy? individual work, group projects and discussions, sole focus on test নে memorization of facts? শুদ্ধ উত্তৰ group projects and discussions. Next প্ৰশ্ন, which of the following best describes the feedback feature in pedagogy? তলৰ কোনটোৱে পেডাগজিৰ ফিডবেক বৈশিষ্ট্যক বৰ্ণনা কৰে? assessment done only at the end of a course, information provided to students to improve their performance নে form of punishment for incorrect answers নে feedback only from peers? শুদ্ধ উত্তৰ information provided to students to improve their performance. Next, what feature of pedagogy emphasizes the integration of technology into learning? তলৰ কোনটো বৈশিষ্ট্যই পেডাগজিয়ে যে টেকনলজি আৰু লাৰ্নিং এই দুটাক যে মানে যোগ কৰিব বিচাৰে তাক দেখুৱাইছে? ট্ৰেডিশ্যনেল ইনষ্ট্ৰাকশ্যন, ব্লেণ্ডেড লাৰ্নিং, ৰট লাৰ্নিং, ডাইৰেক্ট ইনষ্ট্ৰাকশ্যন? শুদ্ধ উত্তৰ আপোনাৰ হ'ব ব্লেণ্ডেড লাৰ্নিং, দুটাক যেতিয়া আমি মিক্স কৰোঁ. নেক্সট, which feature of pedagogy is focused on the teacher's role as a facilitator? তলৰ কোনটো ফিচাৰে পেডাগজিৰ টিচাৰ ৰোলটোক ফেচিলিটেট কৰে? মানে টিচাৰ যে এটা এজন ফেচিলিটেটৰ হয় তাক গুৰুত্ব দিয়ে. অথৰিটি মডেল, লাৰ্নাৰ চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চ, ডাইৰেক্ট ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মডেলছ, কণ্টেণ্ট চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চ, লাৰ্নাৰ চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চটো শুদ্ধ হয়. Next, what feature of pedagogy involves the use of real-world scenarios to enhance learning?
theoretical learning, authentic learning, rigid curriculum, abstract learning, authentic learning শুদ্ধ which of the following is an important feature of culturally responsive pedagogy শুদ্ধ উত্তৰ কোনটো হ'ব ignoring students cultural background, incorporating students diverse cultures into the curriculum, standardizing teaching methods for all students, focusing solely on academic achievement, incorporating students diverse culture into the curriculum শুদ্ধ উত্তৰ next what features of pedagogy enhances critical thinking and problem solving skills, memorization, inquiry based learning, direct instruction, passive learning, inquiry based learning to শুদ্ধ উত্তৰ which theory emphasizes that learning is a social process and is achieved through interaction with others তো তলৰ কোনটো থিওৰিয়ে এইটো কথাত গুৰুত্ব দিয়ে যে লাৰ্নিংটো হৈছে এটা সামাজিক মানে প্ৰক্ৰিয়া গতিকে সমাজৰ লগত বেলেগৰ লগত কথা পাতি এইটো এচিভ কৰিব পৰা যায় শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব কনষ্ট্ৰাকটিভিজম বিহেভিয়ৰিজম ছ'চিয়েল লাৰ্নিং থিওৰি কগনিটিভিজম শুদ্ধ উত্তৰ ছ'চিয়েল লাৰ্নিং থিওৰি নেক্সট according to Piaget's theory of cognitive development what is a term for the process of adapting one's existing knowledge structures to new experience তো Piaget's যিটো থিওৰি আছে কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্ট মানে ব্ৰেইনৰ লগত জড়িত যিটো ডেভেলপমেণ্ট সেইটো তাৰ বাবে কি এটা টাৰ্মছ আছে মানে যিটো এইটো কথা বুজায় যে নিজৰ এক্সিষ্টিং নলেজ ষ্ট্ৰাকচাৰটোক নিউ এক্সপ্ৰেশ্যনৰ লগত যোগ কৰি দিয়া assimilation, accommodation, equivalation, scaffolding, accommodation. Which theory is primarily associated with the belief that knowledge is constructed through experience? তলৰ কোনটো থিওৰিয়ে এইটো কথা গুৰুত্ব দিয়ে যে নলেজটো এক্সপিৰিয়েঞ্চৰ দ্বাৰাহে কনষ্ট্ৰাকশ্যন হয় বিহেভিয়ৰিজম কনষ্ট্ৰাকটিভিজম নে হিউমেনিজম এছেঞ্চিয়েলিজম কনষ্ট্ৰাকটিভিজম হ'ব নেক্সট হোৱাট কি ষ্টেটমেণ্ট ইজ এছ'চিয়েটেড উইথ Vygotsky's zone of proximal development ZPD এই ষ্টেটমেণ্টটো মানে তেওঁ এই বস্তুটো কিহৰ লগত জড়িত Learning occurs independently of social interaction. Students learn best when they are guided by a more knowledgeable other. Knowledge is fixed and cannot be changed. Learning is solely a cognitive process. Students learn best when they are guided by a more knowledgeable other. Next, in which theory does reinforcement play a central role in shaping behavior? Tolor kuntu theory reinforcement dangor eta role play kore behavior shape korat constructivism behaviorism humanism ne social constructivism ए हबो behaviorism next प्रश्न which of the following statement is a core belief of humanistic pedagogy knowledge is objective and universal ne education should focus on the individual's personal growth ne learning should be solely content driven and standardized testing is the best measure of learning শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব education should focus on the individual's personal growth okay next প্ৰশ্ন which pedagogical theory emphasizes the role of prior knowledge and cognitive structures in learning to tolor kuntu pedagogical theory e manuhor majot thoka agor knowledge tu aru cognitive structure tu besi guruto die learning or namot constructivism behaviorism social learning theory multiple intelligence theory শুদ্ধ উত্তৰ constructivism what is the fundamental principle of connectivism or fundamental principle to ki hoy learning is a personal self-directed process knowledge is based on established linear pathways learning occurs in networks and is influenced by technology social interaction is not necessary for learning শুদ্ধ উত্তৰ learning occurs in networks and is influenced by technology next according to Bloom's taxonomy mote which level of learning involves creating new ideas or product kuntu level lage learning or jot notun idea aru notun bostu srishti korat hohay hoy remembering understanding applying creating শুদ্ধ উত্তৰ creating next prashna which of the following statements aligns with the principles of inquiry based learning to tolor kuntu statement mili jay inquiry based learning or nitir logot Students passively receive information from the teacher. Learning is driven by students' questions and exploration. The teacher dictates all aspects of the learning process. Students are not encouraged to think critically. Learning is driven by students' questions and exploration. Next question. Which of the following best describes a student-centered approach to learning? Tolor kuntu a student-centered
লাৰ্ণিঙক ভালকৈ দেখুৱাইছে দ্য টিচাৰ ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী চ'ৰ্চ অফ নলেজ ষ্টুডেণ্টছ actively participate in their own learning process. Learning is primarily focused on standardized tests and lessons are strictly lecture based. Students actively participate in their own learning process. Next question. In a teacher-centered classroom, the primary role of the teacher is to what? Teacher jod kendro hoi thake tenekwa eta shreni kuthat শিক্ষকৰ ৰোল কি ফেচিলিটেট গ্ৰুপ ডিছকাশ্যন চাৰ্ভ এজ এ গাইড এণ্ড মেণ্টৰ ডেলিভাৰ ইনফৰমেশ্যন এণ্ড কণ্ট্ৰল দ্য লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্ট এনকাৰেজ ষ্টুডেণ্ট অট'নমি শুদ্ধ উত্তৰ ডেলিভাৰ ইনফৰমেশ্যন এণ্ড কণ্ট্ৰল দ্য লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্ট নেক্সট প্ৰশ্ন which of the following is a characteristics of student centered learning তলৰ কোনটো student centered learningৰ এটা বৈশিষ্ট্য হয় emphasis on memorization active engagement and collaboration predetermined curriculum with no student input strict adherence to teacher led instruction শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব active engagement and collaboration next প্ৰশ্ন what is a common feature of teacher centered instruction teacher centered instructioner at a common feature key hoy use of technology for interactive learning emphasis on critical thinking and problem solving teacher led lectures and direct instruction opportunities for student choice in assignments to শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আপোনাৰ teacher led lectures and direct instruction next প্ৰশ্ন in a student centered learning environment assessment is typically what student centered jot learning environment থাকে তাত assessment কেনেকুৱা হয় solely based on standardized test ongoing and includes self-assessment and peer feedback conducted at the end of the term focus on grades and ranking শুদ্ধ উত্তৰ ongoing and includes self-assessment and peer feedback peer মানে সম বন্ধু টাইপ next which of the following teaching strategies is more aligned with a student-centered approach শুদ্ধ উত্তৰ direct instruction cooperative learning lecture method rote learning to have a cooperative learning next in a teacher centered model what is the primary focus of the curriculum teacher centered model primary focus of the curriculum to ki thake student interest and needs the teacher's expertise and content delivery collaborative projects hands on experiences শুদ্ধ উত্তৰ the teacher's expertise and content delivery next what type of learning environment is characterized by flexibility, choice and collaboration? তলৰ কোনটো learning environment এইটো কথাত গুৰুত্ব দিয়ে যে flexibility থাকিব লাগে, choice থাকিব লাগে আৰু collaboration থাকিব লাগে। Teacher centered environment, student centered environment, traditional classroom নে lecture based setting student centered environment to শুদ্ধ উত্তৰ which of the following statements is true about the role of teachers in a student centered classroom তলৰ কোনটো statement এ role of teachers in a student centered classroom ক ভালকৈ দেখুৱায় teachers dictate all learning activities teachers act as facilitators and guides teachers focus solely on content delivery teachers have no interaction with students শুদ্ধ উত্তৰ teachers act as facilitators and guides next which approach typically results in greater student engagement and motivation to তলৰ কোনটো student বেছিকৈ যোগ হয় তেওঁলোকৰ motivation বেছি থাকে teacher centered approach student centered approach traditional lecture approach standardized testing approach শুদ্ধ উত্তৰ student centered approach next প্ৰশ্ন which teaching method emphasizes hands on learning and real world application lecture method experiential learning direct instruction rote memorization শুদ্ধ উত্তৰ experiential learning what is the primary focus of the inquiry based learning method teacher led discussion student exploration and questioning memorization of facts and standardized testing শুদ্ধ উত্তৰ student exploration and questioning which method involves students working together in small groups to achieve a common goal মই এটো বহুত লং কৈ দিলো আমাৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ল student exploration and questioning next প্ৰশ্ন হৈছে which method involves students working together in small groups to achieve a common goal cooperative learning ne independent study ne traditional lecture ne direct instruction to cooperative learning to শুদ্ধ উত্তৰ the Socratic method primarily utilizes which of the following technique rote memorization
নে open-ended questioning and dialogue, direct lectures from the teacher, নে group projects? শুদ্ধ উত্তৰ open-ended questioning and dialogue. Next প্ৰশ্ন, which teaching method is characterized by the use of multimedia and technology to enhance learning? তলৰ কোনটো টিচিং মেথডে মাল্টিমিডিয়া আৰু টেকন'লজিক গুৰুত্ব দিয়ে যাতে লাৰ্ণিংটো আৰু ভাল হ'ব পাৰে? লেকচাৰ মেথড, ব্লেণ্ডেড মেথড, ডাইৰেক্ট ইনষ্ট্ৰাকশ্যন, ট্ৰেডিশ্যনেল টিচিং? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব blended. What is the primary goal of differentiated instruction? Differentiated instruction or primary goal key? To teach all students in the same way, to meet the diverse needs of the learners, to simplify the curriculum for easier understanding, ne to focus on standardized testing results? To শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব to meet the diverse needs of learners. Next, which teaching method emphasizes the teacher's role as a facilitator rather than a lecturer? তলৰ কোনটো মেথডে টিচাৰ ৰোল ফেচিলিটেটৰক বাদ দি লেকচাৰক বেছি গুৰুত্ব দিয়ে? টিচাৰ চেণ্টাৰ্ড লাৰ্ণিং, ষ্টুডেণ্ট চেণ্টাৰ্ড লাৰ্ণিং, ট্ৰেডিশ্যনেল লেকচাৰ নে ৰিজিড কাৰিকুলাম? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টুডেণ্ট চেণ্টাৰ্ড লাৰ্ণিং. What does the term flipped classroom refer to? Flipped classroom মানে কি? Student learn content at home and engage in activities. In class, teachers lead all instruction from the front. Students take turns teaching each other. Classrooms are physically rearranged for group work. Students learn content at home and engage in activities in class. এইটো শুদ্ধ উত্তৰ. Which method involves a structured approach where students are given tasks to solve with teacher guidance? Project-based learning, direct instruction, problem-based learning, lecture-based learning? Problem-based learning. শুদ্ধ উত্তৰ. What is the primary advantage of using multimedia in teaching? Multimedia in teaching ব্যৱহাৰ কৰাৰ primary advantage-টো কি? It replaces the need for textbook. It caters to different learning styles and keep students engaged. It allows teachers to lecture more effectively. It simplifies complex concepts to a single perspective. শুদ্ধ উত্তৰ. It caters to different learning styles and keep students engaged. Next, which of the following is a key characteristics of the constructivist approach to teaching? Emphasis ইয়াত কৈছে যে তলৰ কোনটো characteristic হয় যিটো a constructive approach to teachingৰ লগত জড়িত হয়? Emphasis on memorization of facts. Students build their own understanding through experiences. Teacher-centered instruction. Strict adherence to the syllabus. Students build their own understanding through experiences. এইটো শুদ্ধ উত্তৰ. Which method involves students engaging in problem solving through collaboration in small groups? Lecture method, cooperative learning method, rote learning, individual learning, cooperative learning? শুদ্ধ উত্তৰ. The National Policy on Education (NPE) 2020 in India emphasizes which of the following teaching strategies? নতুন শিক্ষা নীতি 2020 তলৰ কোনটো টিচিং ষ্ট্ৰেটেজিক গুৰুত্ব দিয়ে? টিচাৰ চেণ্টাৰ্ড পেডাগজি, experiential learning and critical thinking, standardized testing, rigid curriculum? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব experiential learning and critical thinking. In which teaching method do students learn by teaching their peers? তো এনেকুৱা কি টিচিং মেথড আছে য'ত ষ্টুডেণ্টে নিজৰে মানে ক্লাছমেটক শিকায়? peer teaching, direct instruction, flip classroom, inquiry based learning? peer teaching হ'ব. What is the primary goal of formative assessment? Formative assessment or primary goal key? To rank students at the end of the term, to provide ongoing feedback to improve learning, to prepare students for final exams, to measure the effectiveness of teaching only? শুদ্ধ উত্তৰ. To provide ongoing feedback to improve learning. Next প্ৰশ্ন, which of the following teaching strategies is aligned with the principle of inclusive education? তলৰ কোনটো টিচিং ষ্ট্ৰেটেজিটো মিলিছে ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যনৰ প্ৰিন্সিপালৰ লগত? One size fits all teaching, differentiated instruction, traditional lecture, নে rigid curriculum? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব differentiated instruction. Which educational theories is known for the concept of multiple intelligence? Multiple intelligence কোন educational theories আনিছিল? জিন পিয়াগেট, হাৱাৰ্ড গাৰ্ডনাৰ, লেভ ভিগটস্কি, B.F. স্কিনাৰ? শুদ্ধ উত্তৰ হাৱাৰ্ড গাৰ্ডনাৰ. Next, what is the primary focus of behaviorist teaching method? Behaviorist teaching methodৰ প্ৰমুখ
focus to key understanding individual student needs, reinforcement of desired behaviors, encouraging critical thinking and creativity, promoting collaborative learning. শুদ্ধ উত্তৰ reinforcement of desired behaviors. Next প্ৰশ্ন, which teaching strategies is most likely to promote higher order thinking skill? তলৰ কোনটো teaching strategy higher order thinking skill promote কৰে? rote memorization, inquiry based learning, lecture method, direct instruction. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব inquiry based learning. Next প্ৰশ্ন, according to the principles of the national curriculum framework in India, NCF in short, what should be the role of the teacher? NCF or মতে তেওঁলোকৰ প্ৰিন্সিপালৰ মতে শিক্ষকৰ ভূমিকাটো কি? মুখ্য ভূমিকা sole provider of knowledge, facilitator of learning and guide for students, enforcer of discipline, evaluator of student performance only. তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব facilitator of learning and guide for students. Next প্ৰশ্ন, which of the following is an advantage of project based learning? project based learning or সুবিধাটো কি? focus on rote memorization, encourages collaboration and real world application, limited student engagement, strict adherence to textbook. শুদ্ধ উত্তৰ encourages collaboration and real world application. Next প্রশ্ন, which type of assessment is primarily used to evaluate student learning at the end of an instructional unit? কোনটো হ'ব? formative assessment, diagnostic assessment, summative assessment নে continuous? তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব summative assessment. Next প্ৰশ্ন, which teaching method is most effective in developing critical thinking skills amongst students? তলৰ কোনটো teaching method effective হয় developing critical thinking skill amongst student? traditional lecture, direct instruction, Socratic method নে rote learning? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব Socratic method. Next প্ৰশ্ন, the concept of scaffolding in education is most closely associated with which theory? scaffolding theory টো কাৰ লগত জড়িত? Jean Piaget, Lev Vygotsky, John Dewey, Maria Montessori. শুদ্ধ উত্তৰ Lev Vygotsky. Next, in a constructive classroom, assessment is usually what? constructive classroom assessment মানে কি হয়? standardized and uniform for all students, primarily focused on grades and rankings, authentic and performance based, solely conducted through written exams. তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব authentic and performance based. Next প্ৰশ্ন, which of the following strategies best supports differentiated instruction? তো তলৰ কোনটো strategy-এ এইটো কথা গুৰুত্ব দিয়ে যে এইটো differentiated instructioner লগত জড়িত বস্তু হয়? single method for all learners, varying content process and product based on student needs, sole reliance on textbooks. Number D, grouping all students together regardless of ability. শুদ্ধ উত্তৰ B, varying content process and product based on student needs. Next প্ৰশ্ন, what is the primary purpose of using rubrics in assessment? rubrics যে আমি ইউজ কৰোঁ সেইটো মানে assessmentত সেইটো মানে কি ইয়াৰ উদ্দেশ্যটো কি? to simplify grading, to provide clear criteria for evaluating student work, নে to limit student creativity, নে to make grading subjective? to provide clear criteria for evaluating student work. এইটো শুদ্ধ উত্তৰ. Next প্ৰশ্ন, which of the following describes a teaching strategy where students are given choices in their learning activities? rigid instruction নে student centered learning নে direct instruction নে lecture method? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব student centered learning. Next প্ৰশ্ন, which teaching method emphasizes learning through experience and reflection? traditional lecture, experiential lecture, direct instruction, rote learning, experiential learning. The 5E model of instruction includes which of the following phases? 5E যিটো model of instruction আছে তাত কি কি বস্তু জড়িত? A, engage, explore, explain, elaborate, evaluate. B, introduce, discuss, apply, analyze, assess. C, teach, test, revise, repeat. D, present, review, reinforce, repeat. শুদ্ধ উত্তৰ engage কৰা, explore কৰা, explain কৰা, elaborate কৰা, evaluate কৰা. What is the primary aim of inclusive education? Inclusive educational primary goal to key to separate students with disabilities from their peers, to ensure all students regardless of their background or abilities have equal access to education, to focus only on high achieving students, and to adhere strictly to a traditional teaching method. To ensure all students regardless of their background or abilities have equal access to education.
Next, which pedagogical approach is focused on the holistic development of the student? Tolor kuntu pedagogical approach a holistic development of student ok guruto diye. Behavioral approach, constructivist approach, traditional approach, rigid curriculum approach. Constructivist approach e yak guruto diye. Next person. In a flipped classroom, students are expected to what? Flipped classroom student ok mane কি আশা কৰা যায় ষ্টুডেণ্টৰ পৰা learn new content during class time and complete homework at home, watch videos at home and engage in discussions during class, follow a strict textbook curriculum, take test before any instruction, watch videos at home and engage in discussions during class etu শুদ্ধ উত্তৰ next which of the following best describes inquiry based learning তলৰ কোনটোৱে inquiry based learning ক গুৰুত্ব মানে ভালকৈ বুজায় memorization of information, students asking questions and conducting investigations, teacher directed lessons, assessment focused teaching udhautor students asking questions and conducting investigations. Which teaching method promotes social interaction and collaboration among students? Tolor kuntue social interaction and collaboration of teaching method hisabe promote kore udhautor individual study, cooperative learning, direct instruction, rote learning, cooperative learning udhautor. What does the term constructivism refer to in education? Constructivism শিক্ষা তত্ত্বত কি বুঝায়? A focus on teacher led instruction, learning as an active process where students construct their own understanding, ne memorization of information, ne fixed curriculum approach udhautor B learning as an active process where students construct their own understanding. Next, which concept emphasizes the importance of context and culture in learning? Tolor kuntu concept importance of context or culture of emphasize kore behaviorism, situated learning, cognitivism, essentialism, situated learning udhautor. The term scaffolding in education refers to what? Scaffolding manenu ki providing resources for teachers, temporary support given to students to help them achieve higher levels of understanding, rigid structures of lessons, standardized testing method udhautor temporary support given to students to help them achieve higher levels of understanding takwa scaffolding. Next, what is the main goal of formative assessment? Formative assessment or asol লক্ষ্যটো কি? To provide grades for students, to gather information to improve teaching and learning, to compare students' performance, to assess only at the end of the term, to gather information to improve teaching and learning. Next, the concept of multiple intelligence was proposed by which educational theories? Multiple intelligence kune a theory to develop kora? Jean Piaget, Howard Gardner, Lev Vygotsky, John Dewey. Howard Gardner. What is the primary focus on the Montessori method? Montessori method or primary focus to ki asil? Structured and rigid learning environment, student choice and independence in learning, teacher directed learning, emphasis on standardized testing udhautor student choice and independence in learning. Next person. Zone of proximal development ZPD is a concept introduced by which theories? A theory to kune anisil? B.F. Skinner, Lev Vygotsky, Jean Piaget, John Dewey. Lev Vygotsky. Next, which educational concept focuses on the integration of social and emotional learning into the curriculum? Tolor kuntu concept integration mane jug hua to bisare social aru emotional learning curriculum. Constructivism, holistic education, behaviorism, essentialism udhautor holistic education. The term differentiated instruction refers to what? Differentiated instruction manenu ki? Teaching all students in the same way, adapting teaching strategies to meet the diverse needs of learners, relying solely on textbooks, standardizing the curriculum, adapting teaching strategies to meet the diverse needs of learners. The udhautor. Next, which of the following best describes active learning? Tolor kuntu active learning ok bornona korise bhalkoi? Passively listening to lectures, students engage in activities that promote analysis, synthesis and evaluation of content, rote memorization of facts, completing worksheet without interaction শুদ্ধ উত্তৰ students engage in activities that promote analysis, synthesis and evaluation of content. Last question. The term cognitive load refers to what? The amount of information a student can memorize, the total amount of mental effort being used in the working memory, the physical environment of the classroom. Number D, the time taken to complete an assignment. The total amount of mental effort being used in the working memory. That's all for today's video. Thank you so much. প্ৰিয় দৰ্শক, আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত আমি পুনৰ আমাৰ পেডাগজি পাৰ্ট 2 ডিছকাশ্যন কৰিম। আজিৰ প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল
Integrated education for disabled children emphasizes on what? Integrated education যেটো ডিজেবল চিলড্ৰেনৰ বাবে দিয়া হয় এটো কিহত গুৰুত্ব দিয়ে এ বি সি ডি চাৰিটা আমাৰ অপচন আছে গতিকে মই আপোনালোকক অপচন কেইটা পঢ়ি শুনাওতকৈ ডাইৰেক্ট উত্তৰটো কৈ দিম যাতে আপোনালোকৰ টাইমো বাছে আৰু কম সময়ত বেছি কথা শিকে তো শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ইয়াৰ equal opportunities to children with disabilities in general schools and facilitates their retention তাৰ বাবে integrated education for disabled children এ গুৰুত্ব দিয়ে equal opportunity যাতে সব ষ্টুডেন্টে পায় মানে disability studentও যাতে equal opportunity পায় general school ফুৰত আৰু তেওঁলোকক যাতে তাতে থাকি পঢ়িব পাৰে তাৰ কাৰণে গুৰুত্ব দিয়ে Next প্ৰশ্ন হল assertion A ইয়াত কৈছে planning involves choosing tasks that must be performed to attain organizational goal reason এ কৈছে planning activity focuses on attaining goal এতিয়া এই দুটা assertionৰ যেটো reason কোনটো শুদ্ধ কোনটো ভুল কোনটো কি তো আমাৰ ডাইৰেক্ট মই উত্তৰলে যাওঁ আমাৰ বাবে দুটাই শুদ্ধ হ'ব Planning involves choosing tasks that must be performed to attain organizational goal. Hetu huddha assertion to reason planning activity focuses on attaining goal. Hedutai huddha. Eti ami 3 number le jao yat koise je the statement the study design development implementation support on management of computer based information systems particularly software applications and computer hardware refers to what এই যে স্টেটমেন্ট দিলে এই স্টেটমেন্টে কি বুজায় বুলি কৈছে তো আমাৰ তাত চাৰিটা অপচন আছে এজ ইউজুৱেল শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এইটোৱে ইনফৰমেশন টেকনলজিক বুজায় তাৰপিছত যাওঁ 4 নম্বৰ When did the National Council for Teacher Education give a curriculum framework for the 2-year B.Ed and 2-year M.Ed degree program? কিমান চনত NCTE এ 2 বছৰীয়া B.Ed আৰু 2 বছৰীয়া M.Ed degree ঘোষণা কৰিছিল এয়া হ'ব 2014 চনত 14 তাৰ আগত থাকে এবছৰীয়া আছিল 5 নম্বৰ match the models of teacher education in list 1 with description in list 2 list 1 আৰু list 2 আমি মিলাব দিছে তো আমি এটো ৰৈ নাথাকো আৰু আমি ডাইৰেক্ট উত্তৰলে যাওঁ আমাৰ উত্তৰটো হ'ব এ তাৰ মানে এ টু মিলিব 4 ৰ লগত এ টু মিলিব কম্পিটেন্সি বেস টু মিলিব participants become proficient through demonstrating mastery এটো হ'ব তাৰ পিছত B2 3 হ'ব B2 আমাৰ দিছে behavioris এটো principle of operant conditioning used for teacher training ইয়াৰ লগত মিলিব তাৰ পিছত আমাৰ C2 মিলিব 1 ৰ লগত inquiry oriented to মিলিব participants explain academic content by posing and investigating question আশা কৰো আপোনালোকে এটো বুজিলে তাৰ পিছত আমি নেক্সট হলে যাওঁ আমাৰ নেক্সট প্ৰশ্নটো হৈছে identify which statement from the following is mismatch as rubrics তো তলৰ কোনটো statement rubrics ৰ লগত জড়িত নহয় বা mismatch হৈছে বুলি কৈছে ডাইৰেক্ট উত্তৰলে যাওঁ 6 or D হ'ব an effective criteria for assessment of quality teaching এটো mismatch হৈছে বাকি কিটা ঠিকই আছে যেহেতু ঠিকই আছে তো আমি এটো অলপমান পঢ়ি দিওঁ a scoring guide used to evaluate the quality of students related to rubrics criteria at particular levels of achievement and scoring strategy used for both summative and formative assessment eto rubrics logot jorito next proshno the type of learning explained by Albert Bandura is also known as what Albert Bandura jitu learning explain korisil ta ki buli jona jay 7 number direct uttor jao amar hobo observational learning 8 number match the following hoise a proshno list 1 ot ase characteristics of scientific method list 2 ase attributes to direct ami uttor le jao uttor amar eneko option ase to 8 number or amar uttor to hobo b tar mane a to দুই লগত জড়িত হ'ব replicability এটো জড়িত হয় independent researchers
researchers arriving at the same result. তাৰপিছত B24 হ'ব precision to মিলিব how close are measurement of the same item. তাৰপিছত C21 হ'ব falsifiability এটো মিলিব a hypothesis to be proven wrong. তাৰপিছত আপোনাৰ D23 লগত মিলিব parsimony to মিলিব selecting most simple explanation. ইয়াত মই পুনৰ এটা কথা আওৰাব বিচাৰিছো হেয়া হল মই যেটো ইয়াত প্ৰশ্নৰ উত্তৰ হয় বুলি কৈছো অকল হেতুকে মানি নলব অন্ধ ভক্তৰ দৰে আপোনালোকে কিন্তু এটো নিজা ববেগে ক্ৰছ ভেৰিফাই কৰিবই লাগে হেতু নেক্সট which is not the principle of total quality management তলৰ কোনটো total quality managementৰ গুণ নহয় বা নীতি নহয় তো ডাইৰেক্ট উত্তৰলে যাও principle of equal distribution of profit এয়া নহয় বাকিখিনি হয় তো যেহেতু হয় আমাৰ মনত থকাটো দৰকাৰ principle of continuous improvement and self evaluation এটো হয় principle of system of ongoing process এটো হয় principle of synergistic relationships এটো হয় next প্ৰশ্ন which educational activity is most desirable to the pragmatics মানে হৈছে যিসকল সাকে ব্যৱহাৰিক বা মানে ব্যৱহাৰক বেছি গুৰুত্ব দিয়ে মানে যেটো আমি প্ৰ্যাকটিক্যাল লাইফত ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো তো তলৰ কোনটো শিক্ষাগত কাৰ্যয় মানে প্ৰ্যাগমেটিক্স সকলে বেছি ভাল পায় শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ডাইৰেক্ট that characterizes by spontaneous active pleasurable and practical for the pupil এটো তাৰপিছত পুনৰ আমাৰ আহিল ম্যাথ দা ফলোইং মডেলস অফ ইনক্লুজন আছে আৰু এট্ৰিবিউটস আছে তো ডাইৰেক্ট আমি উত্তৰলে যাওঁ আমাৰ এয়া হ'ব 11 নম্বৰ যেটো ইয়াত অপচন দিয়া আছে এটো বি টু শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব তো যদি বি হয় এ টু 3 লগত মিলিব বি টু 4 সি টু 1 ডি টু 2 তো এটা আমি পুনৰ ঘূৰি যাওঁ এ টু 3 লগত মিলিব ইন্টাৰভেনশন মডেল এটো মিলিব transition of student with disabilities into general education তাৰপিছত B24 হৈছে team teaching model এটো মিলিব special education teacher and the regular teacher work together C2 হৈছে আমাৰ social mainstreaming model এটো C2 মিলিব 1 ৰ লগত provides an opportunity for the disabled children to develop social skills তাৰপিছত D22 non-academic model এটো মিলিব model based on psychomotor domain আশা কৰো এটা আপোনালোকে বুজি পালে নেক্সট প্ৰশ্ন the policy of reservation of seats in higher education and in government employment is an example of what policy of reservation of seats গতিকে higher education আৰু গভৰ্ণমেণ্টত মানে আৰু গভৰ্ণমেণ্ট চাকৰিত ৰিজাৰ্ভেশন যেটো সিট থাকে হেতু কিহৰ উদাহৰণ হয় স্পন্সৰ্ড মোবিলিটি contest mobility cultural mobility and geographical mobility to এয়া হ'ব আমাৰ sponsored mobility 13 in Gagne's hierarchy of learning which one of the following will not be included in rule learning Gagne's যেটো hierarchy of learning আছে তলৰ কোনটো তাত জড়িত নহব তো ডাইৰেক্ট উত্তৰলে যাওঁ problem solving learning ইয়াত নহব বাকি কিটাত হ'ব Bagigita concept learning, discrimination learning, SR learning. Next, which of the following commission/committee was required exclusively to address teacher education in India? Tolor kuntu committee teacher education mane kiba address korisil. Yaspal committee, Justice Verma commission, Chattopadhyay commission 1, Kothari commission. To 14 number B hobo Justice Verma commission. ইয়াৰ বিষয়ে যদি নাজানে অলপ অধ্যয়ন কৰক 15 assertion কৈছে the academic approach to curriculum construction is not much welcomed by curriculum developers reason the academic approach curriculum has less scope for practical in nature তো ডাইৰেক্ট উত্তৰলে যাওঁ 15 নম্বৰ আপোনাৰ C2 শুদ্ধ হ'ব দুটাই শুদ্ধ both A and R assertion শুদ্ধ reason শুদ্ধ Next, our match the following. List 1 on levels of teaching. List 2 organizing pedagogy.
তো মেমৰি লেভেল গতিকে ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ এইবোৰ ৰৈ নাথাকোঁ তো আপোনাৰ উত্তৰ হ'ব আমাৰ A টো শুদ্ধ হ'ব A টো 4 B টো 3 C টো 1 তাৰ মানে A টো 4 যদি হয় মেমৰি লেভেল হাৰ্বাৰ্চিয়ান মডেলটো হ'ব ৰিকল এণ্ড ৰেকগনিশ্যন লগত জড়িত B3 আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং লেভেল মৰিছন মডেল কনচেপ্ট মাষ্ট্ৰিটো হ'ব C1 ৰিফ্লেক্টিভ বিগি এণ্ড হাণ্ট এইটো হ'ব 1 এইটো হ'ব আমাৰ ক্ৰিটিকেল এণ্ড ক্ৰিয়েটিভ ৰিজনিং নেক্সট প্ৰশ্ন একে মেথছ দ্য ফলোয়িং টাইপছ দিছে লিষ্ট 1ত লিষ্টটোত দিছে কোনে এইটো কৰা বা তেনেকুৱা ধৰণৰ কাৰ লগত জড়িত এট্ৰিবিউটছ তো 17ৰ আমাৰ ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ 17 হৈছে আমাৰ 1 A টো 4 হ'ব A টো 4 B টো 1 C টো 2 A টো 4 যদি হয় componential intelligence to it refers to meaningful acquisition of new information and knowledge about one's own thinking B to experiential intelligence এইটো হ'ব আমাৰ focuses on insight and the ability to formulate new ideas তাৰপিছত C to 2 C contextual intelligence to মিলিব practical intelligenceৰ লগত তাৰপিছত আমি নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ 18 কৈছে symbolic interaction is the framework of which type of qualitative research তো তলৰ কোনটো qualitative researchৰ মানে টাইপ হয় symbolic interaction to 18 আমাৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব C phenomenological research which is not the characteristic of pokayokor তলৰ কোনটো গুণ নহয় 19ৰ শুদ্ধ হ'ব it is a continual improvement strategy towards a higher level of performance তাৰপিছত 20ৰ assertion A কৈছে Tagore pleaded for bringing the child into direct contact with nature reason such a contact will make the child friendly with the real world তো কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব তো 20ৰ আপোনাৰ B টো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব দুটাই মানে শুদ্ধ উত্তৰ assertionও ঠিকেই আৰু ৰিজনো ঠিকেই 21ত আহোঁ 21ত কৈছে যে এইটো কাৰটো কিহৰ লগত জড়িত তো ডাইছগ্ৰাফিয়া কি হয় ডাইছপ্ৰেক্সিয়া কি ডাইছ কেলকুলিয়া ডাইছলেক্সিয়া তো 21 শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব আমাৰ A গতিকে A যদি হয় A টো 3 লগত B টো 2 লগত C টো 4 লগত D টো 1 লগত লেটছ গো বেক A টো 3 তাৰ মানে ডিছগ্ৰাফিয়া টো মিলিব difficulty in writing কাৰোবাৰ যদি লিখাত প্ৰবলেম হয় চাইল্ড স্পেশালি ডিসগ্ৰাফিয়া হৈছে বুলি কয় B2 ডিসপ্ৰেক্সিয়া গতিকে এইটো জড়িত difficulty in motor skill C4 ডিসক্যালকুলিয়া আমাৰ difficulty in mathematics maths to নোৱাৰে টান পায় D1 তাৰ মানে ডিসলেক্সিয়াত আমি জানোৱে লেখা পঢ়াত দিগদাৰ হয় Next, which of the following option is correct with regard to macrofinance? Macrofinance লগত জড়িত কোনটো correct হ'ব 22ৰ ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ it is a broad concept and focuses the whole nation এইটো শুদ্ধ there is no risk at all because the main aim is to give benefit to the economy দুটাই শুদ্ধ 23লৈ যাওঁ match the following list 1 list 2 ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ ডাইৰেক্ট উত্তৰ যদি যাওঁ আৰু B টো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব যদি B টো শুদ্ধ উত্তৰ হয় A টো 4 B টো 1 C টো 2 D টো 3 সৰি A টো 4 synchronous learning এইটো হ'ব 4 ইন্টাৰনেট আৰু লাইভ ষ্ট্ৰীমিংক কোৱা যাব B1 asynchronous learning ইমেইল আৰু অডিও ভিডিও ৰেকৰ্ডিং C2 মোবাইল লাৰ্নিং মোবাইল ইনেবল লাৰ্নিংটো হ'ব D3 blended learning to practicing e-learning and traditional learning বুলি কোৱা যাব next 21 an effective curriculum development process generally entails what effective curriculum development processত কি থাকে 24 ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ সব থাকে structured objective থাকিব feedback থাকিব need based assessment থাকিব 25লৈ যাওঁ ইয়াত কৈছে which of the following is not in the schoolman's basic knowledge that a teacher must have তো schoolmanৰ যেটো নলেজ মানে বেসিক যেটো কনসেপ্ট তাৰ মতে টিচাৰৰ মানে মিনিমাম যেটো বেসিক নলেজ থাকিব লাগে হেটো তলৰ কোনো নহয় বুলি কৈছে
25 C administrative knowledge নাথাকিলেও হ'ব বাকি কেইটা লাগিব কিন্তু next identify which options are not non-verbal categories as developed by Charles Galloway যেটো develop কৰিছিলে non-verbal category হেতু কোনো তলত নপৰে হেতু D to নপৰে except D to মানে 4 আৰু 6 justifying to নপৰে আৰু confusion to নপৰে বাকি কেইটা পৰে acceptance implement responsive receptive এবোৰ পৰে next any counseling theory or practice that incorporates and combines doctrines findings and techniques selected from diverse theoretical systems is termed as what কোনটো হ'ব ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ eclectic counseling to হ'ব eclectic counseling 28 identify what kind of research approach you would like to suggest for the following statement গতিকে ৰিসাৰ্চ তো আমাৰ লগত জড়িত নহয় গতিকে এটো আমি নপঢ়িলো হ'ব গুছি যাওঁ what is not the characteristic of PERT characteristic তলৰ কোনো নহয় তো আমি ডাইৰেক্ট যাওঁ C to নহয় objective based planning for allocation of resources in terms of scheduling and controlling তাৰ পিছত assertion আৰু reason প্ৰশ্ন আহিল ইয়াত কৈছে the educational aims contents and method of teaching and in fact the entire process of education must be based on the important aspects such as secularism socialism and democracy reason কিয় কৈছে যে educational needs of modern India are reflected in the preamble of Indian constitution তে কোনটো হ'ব কোনটো শুদ্ধ কোনটো অশুদ্ধ নে দুটাই শুদ্ধ দুটাই ভুল 30 আমাৰ C2 হ'ব both A and true দুটাই শুদ্ধ visual efficiency stands for what visual efficiency মানে নো কি এয়া হ'ব based on cognitive factors 32 which of the following statements with regard to cost benefit analysis is useful for decision making in education তলৰ কোনটো cost benefit analysis হয় যেটো decision making অত সহায় কৰে educationত 32 ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ আমাৰ এটো শুদ্ধ উত্তৰ cost based analysis may suggest ways of increasing the profitability of education either by increasing its benefit or by lowering the cost next প্ৰশ্ন 4 quadrant approach is related to what kind of learning 4 quadrant approach to কিহৰ কোনটো লাৰ্নিং লগত জড়িত এয়া হ'ব অনলাইন লাৰ্নিং প্লেটফৰ্ম 34 maths list 1 with list 2 list 1 ত আৰু list 2 দুটা বেলেগ বেলেগ বস্তু আমি হেতক মিলাব লাগে ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ D2 হ'ব A24 A24 D23 C21 আৰু C21 D22 A24 যদি হয় ডেভিড প্ৰেট এটো মিলিব curriculum is an organized set of formal educational and or training intention ঠিক আছে তাৰপিছত B2 Westberg and Steamer এটো 3 curriculum is a set of providing learning opportunities to achieve the objectives তাৰপিছত C2 কৈছে Kearney and Cook ইয়াত কৈছে curriculum is a planned or controlled condition under which students learn বুজি পালে তাৰ পিছত D2 কৈছে তাৰ মানে D2 Westberg and নহয় Taylor and Taba এটো curriculum is the strategies for achieving desired goals or ends বুলি কৈছে next what are the three concepts of knowledge proposed by Deng and Lukeৰ মতে কোনটো তিনটা তেওঁলোকে মানে knowledge আগবঢ়াইছিল 35 শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব disciplinary practical and experiential 36 maths list 1 এটো competency based list 1 ত আছে list 2 ত attribute গতিকে 36 ৰ যদি ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ তেতিয়াহলে A হ'ব 36 ৰ A তাৰ মানে A24 B21 C22 D23 A24 যদি হয় feedback to A24 হলে formative and summative হ'ব B21 যদি হয় competency sampling হলে sample of work for assessment হ'ব C22 observation hole reliability of rating from colleagues must be consistent and acceptable hobo D23 360 degree review hole multiple informants hobo
এডুকেশ্যনেল সাইকোলজি ইজ দ্য সায়েন্স অফ এডুকেশ্যন এই উক্তিটো কোনে কৈছিল 37 এইটো কৈছিল পিল নামৰ থিয়ৰিষ্টে 38 the situation where scores of two variables tend to move in opposite directions the type of correlation is termed as what eto hoba amar b negative correlation 38 হৈ গল 39 to eto olaman mane belag dhonor enekwa ami nokoru ami direct onnyanobor saw jene 40 who said that one good mother is worth 100 school master kune koisil ejoni make shreshtha 100 school master koi kune koisile etu koisile George Herbert Palmer 41 ot koise supporting parents of students with physical health disabilities should include all of the following teacher responses except tolor kuntu nohoy baki kita hoy 41 b2 nohoy provided very detailed medical information to parents ki hoise hetu doctor sab teacher kam hetu nohoy statement 1 goise policy implementation sometimes faces problems statement 2 evaluation of policy can be made through research and modification of policy will make the policy more acceptable kuntu 1 and 2 to correct na dotai bhul ne 1 to bhul ne 2 to bhul ne ki 42 aponar huddha uttor hobo d tar mane 1 and 2 to thike ase kintu 2 to mane 1 or logot mane nai mila 43 internal process instructional event boli koise ami direct uttorle jao 43 uttor hobo a tar mane a2 b4 c1 d3 a2 b4 c1 d3 to punor ghuri jao a4 hane a4 jodi sorry a2 reception to joito hoy gaining attention b4 expectancy informing learners of the objective c1 semantic encoding to jorito hoy providing learning guidance d3 retrieve and generalization to jorito hoy enhancing retention and transfer next proshno which of the following approaches to curriculum objectives provide scope for meeting self actualization needs kontu hobo 44 huddha uttor hobo a humanistic hoise aesthetic approach 45 ICT assertion add koise ICT can provide dynamic and proactive teaching and learning environment reason to this ICT is a tool which can be used by anyone to ki hobo 45 or jodi direct uttor ami bisari jao tete hale a is true but r is false a is true hoy kintu reason to bhul hoy sobe use komo nwara hetu 46 which one statement from the following is incorrect for defining portfolio define koribole kuntu bhul hoy mane kuntu no hoy 46 or aponara d to huddha hobo mane gote kita 47 client centered counseling hypothesizes that man is dash ki hoy man ki hoy 47 or man to hobo aponar b tar mane b hole prothome 1 ahibo tarpot 3 tarpot 4 tarpot 5 1 3 4 5 1 rational 3 socialize constructive 5 forward moving okay tar bisot ahilu 49 yat koise list to milabo lage 49 apnar b2 huddha boli kole b2 jeto huddha boli kole tar mane hoise a2 2 logot b2 1 logot c2 4 logot d2 3 logot a2 2 hole managerial grid r black and j mountain hobo b2 1 hole tri-dimensional grid model eto milibo redin c2 4 transactional leadership burns d3 contingency model fiddler that's all priyo dorshok high school aru high secondary tetor babe pedagogy logot jorito বহুতো MCQs আমি ইতিমধ্যে ডিসকাশন কৰিলো এই ভিডিওটিত পুনৰ নতুন কেটামান MCQs ডিসকাশন কৰিম যিবোৰ প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ কোৱেশ্চন পেপাৰৰ হয় কিন্তু প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ কোৱেশ্চন পেপাৰ আসাম টেটৰ নহয় অন্যান্য টেটৰ বা অন্যান্য পৰীক্ষা লগত জড়িত য'ত পেডাগজি সন্নিবিষ্ট হৈ আছে প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল Which of the following description of a classroom best illustrates the
use of technology in teaching and learning তলৰ কোনটো আটাইতকৈ ভালকৈ এটো বৰ্ণনা কৰিছে যে এই ক্লাছৰুমত টিচিং লাৰ্নিংটো টেকনলজিৰ সহায়ত কৰা হৈছে মই ডাইৰেক্ট উত্তৰ যাম যাতে আমাৰ সময় কম লাগে আৰু উত্তৰ সোনকালে পাওঁ হেয়া হ'ব আপোনাৰ নম্বৰ ডি both A and B তাৰ মানে classroom well decorated with pictures charts and maps B classroom provided with PC and CCTV connections number 2 reverse the usual practice and you will almost do right এই যেটো উক্তি এই উক্তিটো কাৰ আছিল এই উক্তিটো আছিল ৰুচুৰ reverse the usual practice and you will almost always do right next প্ৰশ্ন which of the following statements is true for the relationship between reliability and validity of a research tool গতিকে ইয়াৰ সঠিক উত্তৰটো হ'ব a valid test must be reliable কিন্তু যেহেতু এই প্ৰশ্নটো ৰিসাৰ্চৰ লগত জড়িত হয়তো এই আমাৰ লগত বিশেষকৈ খাপ নাখাব পাৰে গতিকে এটো বাদ দিছো নেক্সট প্ৰশ্ন who is the exponent of experience centered curriculum experience of কেন্দ্ৰ কৰি যেটো কাৰিকুলাম সৃষ্টি কৰে তাৰ সৃষ্টিকৰ্তা কোন জন ডিউই তেওঁ এটো সৃষ্টি কৰিছিল তাৰ পিছত নেক্সট প্ৰশ্ন which of the following was Otway's view on education and social change তলৰ কোনটো Otwayৰ view আছিল education আৰু social changeৰ লগত জড়িত তো শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব educational change and social change are interdependent but which is the cause and which is the effect can't be determined education change আৰু social change to প্ৰায় মানে এটাই আনটোৰ ওপৰত নিৰ্ভৰশীল হয় কিন্তু কোনটোৱে কাক কজ কৰিলে কোনটোৱে কাক ইফেক্ট কৰিলে এটো ডিটাৰমাইন কৰাটো টান নেক্সট which of the following is not a characteristic of modernization তলৰ কোনটো মডাৰ্নাইজেশনৰ গুণ নহয় empathy schools are basically social institutions because স্কুলক এটা সামাজিক অনুষ্ঠান বুলি কৈছে কাৰণ ডাইৰেক্ট উত্তৰলে যাওঁ they suggest solutions to social problem কাৰণ এই স্কুলে social problemক ঠিক কৰিবলৈ suggest কৰে next which of the following works as a powerful barrier against vertical mobility in India তলৰ কোনটো ভাৰ্টিকেল মোবিলিটি কৰিবলৈ মানে কৰোতে বাধা হৈ পৰে ভাৰতত এটো আছে কাষ্ট জাতি আমুক জাতি তয় তামুক জাতি হেবৰক লৈ যে খুব মানে প্ৰবলেম হয় তাক লৈ কৈছে next which of the following is not a defense mechanism তলৰ কোনটো ডিফেন্স মেকানিজমৰ গুণ নহয় শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এছ'চিয়েচন তাৰ পিছত নেক্সট প্ৰশ্ন find out the odd one তলৰ মানে আমি যেটো নিমিলে হে নিমিলাটো মিলাব আমাক উলিয়াব দিছে originality flexibility fluency এবোৰ মিলিছে punctuality টো মিলা নাই next things as they are and as they are likely to be encountered in life rather than words এই উক্তিটো কাৰ আছিল স্লোগানটো কাৰ আছিল things as they are and as they are likely to be encountered in life rather than words এই উক্তিটো কৈছিল ৰিয়েলিষ্ট সকলে কাৰণ তেওঁলোক প্ৰেগমেটিক হয় জীৱনক জীৱনৰ দৰে চাই তাক আৰু বেলেগ ধৰণে চিন্তা কৰি নাচায় next balanced curriculum is also known as what balanced curriculum কি বুলিও জনা যায় balanced curriculum integrated curriculum বুলি জনা যায় next all systems of ideas are subject to verification by consequences all systems of ideas are subject to verification by consequences এই উক্তিটো কোনটো ফিলসফিৰ লগত জড়িত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব realism next which philosophy says don't care to know to various theories about body and soul do good and be good that will take you to whatever truth there is to a philosophyৰ মতে তেওঁলোকে এটা স্টেটমেন্ট দিছে হে স্টেটমেন্টটো হৈছে
বিভিন্ন থিয়ৰিৰ কথা ইমান মাথা মাৰি নাথাকিবা বডি কি বস্তু সোল কি বস্তু এইবোৰ বাদ দিয়া ভাল কাম কৰা ভাল হোৱা আৰু সেইটোৱে তোমাক সত্যৰ ফালে লৈ যাব এইটো বুদ্ধিজিমৰ ফিলচফি কিন্তু প্লিজ এবাৰ ভেৰিফাই কৰিব মই আগতো কৈছোঁ প্ৰত্যেক ভিডিঅ'তে কওঁ যে ভেৰিফিকেশ্যন কৰাটো জৰুৰী নকৰিলে সেইটো মূৰ্খামি হ'ব নেক্সট প্ৰি এক্সিষ্টেণ্ট ভেলিউজ আৰ নট একচেপ্টেড বাই প্ৰি এক্সিষ্টেণ্ট ভেলিউ বুলিও যে কিবা এটা থাকে তাক গ্ৰহণ নকৰে কোনে প্ৰেগমেটিষ্ট আৰু এক্সিষ্টেঞ্চিয়েলিষ্টসকলে প্ৰেগমেটিষ্ট মানে যি প্ৰেক্টিকেল কথাত গুৰুত্ব দিয়ে এক্সিষ্টেঞ্চিয়েলিষ্টসকলেও একেই কথা যে আমি যদি আছোঁ কিয় আছোঁ তাক লৈ যিয়ে প্ৰশ্ন কৰে আৰু সেইটোক উত্তৰ বিচাৰি কাম কৰে যিয়ে তেওঁলোকে সেইটো বিশ্বাস নকৰে নেক্সট দ্য ফাণ্ডামেণ্টেল নেশ্যনেল ভেলিউজ হেভ বিন গিভেন ইন ফাণ্ডামেণ্টেল নেশ্যনেল ভেলিউটো ক'ত দিয়া হৈছে আমাৰ সংবিধানৰ প্ৰেমেবলত দিয়া হৈছে প্ৰেমেবল অফ আৱাৰ কনষ্টিটিউশ্যন নেক্সট which philosophy believes in the duality of existence prakriti and soul তলৰ কোনটো ফিলচফিয়ে দুটা বস্তুত বিশ্বাস কৰে প্ৰকৃতি আৰু আত্মা এইটো বুদ্ধিজিমে আত্মাত বিশ্বাস নকৰে সংখ্যাই বিশ্বাস কৰে সংখ্যা SANKHYA তাৰপিছত আমাৰ 27 নম্বৰ নেক্সট প্ৰশ্ন The objective of inclusive education is inclusive educationৰ উদ্দেশ্যটো কি to uncover and minimize barriers to learning to change attitudes behaviors teaching methods curricular and environments to meet the needs of all children to promote constantly the local cultures and contents of various communities of the society এগুটেইকেইটাই হয় Which of the following concepts is not related to formal organization? তলৰ কোনটো formal organization লগৰ জড়িত নহয় মানে concept এ have a span of control. Next, who emphasize that aim of education should be the development in children and feeling of international brotherhood and attitude of international understanding. কোনে এইটো কথাত গুৰুত্ব দিছিলে যে শিক্ষাটো ল'ৰা ছোৱালীসকলৰ মাজত ইণ্টাৰনেশ্যনেল ব্ৰাদাৰহুড ফিলিং আনিব লাগে ইণ্টাৰনেশ্যনেল আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং এটিটিউডটো আনিব লাগে এয়া আছে আমাৰ বিশ্বকবি ৰবীন্দ্ৰনাথ ঠাকুৰ নেক্সট দ্য মেইন চেণ্টাৰ অফ ইনফৰ্মেল এডুকেশ্যন ইজ ইনফৰ্মেল শিক্ষাৰ প্ৰধান চেণ্টাৰটো ক'ত এইটো হ'ব ঘৰত তাৰপিছত আহিল মেটছ দ্য আইটেমছ অফ লিষ্ট এ এণ্ড লিষ্ট বি লিষ্ট এটো লিষ্ট বি লগত মিলাব লাগে আমি উত্তৰলৈ যাওঁ ডাইৰেক্ট এয়া হ'ব বি তাৰমানে A4 কনজাৰভেটিভ ছ'চাইটি এ মিলিছে 4ৰ লগত এ ছ'চাইটি ইন উইচ চেঞ্জ ইজ শ্ল' এণ্ড টাইম টেকিং খুব শ্ল' হয় কাৰণ তেওঁলোকে পুৰণা কথাকে ধৰি থাকে সেইটোকে লালন পালন কৰি থাকে B1 close group of society and exogenous source of change ঠিক আছে তাৰপিছত C2 cultural diffusion traits that are socio-economic in nature D3 social stratification মানে হৈছে caste next প্ৰশ্ন when a researcher includes in his এটো ৰিসাৰ্চৰ লগত জড়িত গতিকে আমাৰ তাত চাগে ইমান প্ৰশ্ন নাহিব গতিকে আমি এইটো ইমান নাচাওঁ okay the Vedas teach us that Veda যেটো বেদ বুলি যেটো কয় হেতু আমাক কি শিকায় creation is without beginning and without end creation to কোনো beginning নাই কোনো ইয়াৰ ending নাই Among the following teachers whom you will like the most তলৰ যিকিটা ইয়াত উক্তি দিয়া আছে তাৰে ভিতৰত কোনজন টিচাৰক আপুনি বহুত বেছি ভাল পাব তো আমি ভাল পাব লাগিব one who uses film projector along with the proper use of the board next a study in which direct perception of an incident or object made is phenomenological research ৰব আমি কেইটামান প্ৰশ্ন ইয়াত থাকি গ'ল আমাৰ
Which of the following does not go in favor of the individual aims of education? তলৰ কোনটো individual aims of education লগত খাপ নাখায় হেয়া হৈছে society is supreme and all individuals are only part of it. According to whom? কাৰ মতে educational psychology is the science of education. এয়া কৈছিল Crow and Crow. Next, the family imparts education to the child informally. Which of the following is not the criterion used consistently for placing people in a particular social class? A have knowledge. One of the following statement is correct. Identify it. Irrespective of his/her experience of scholarship, a teacher needs to prepare and enter the class every time. The GA hok, apunar jiman experience thakok, apuni jimane ji nohok, apuni hodai preparation korihe class hole jabo lage. Which of the following is not a common element of a research proposal? Kodiketo research লগত জড়িত তাৰপিছত who said that কোনে কৈছিল যে material and spiritual knowledge is already present in man covered by a curtain of ignorance. Material আৰু spiritual knowledge আমাৰ মানুহৰ মাজত আছে কিন্তু হেতু ঢাক খাই আছে অজ্ঞানতাৰ বাবে এটো কৈছিল স্বামী বিবেকানন্দ. Delinquency is committed by the children in age group of delinquency etu kore etu kundu student mane age group or lora chole kore 18 পৰা 18 বছৰ. The principal function of the NCERT is an extension work with the state education departments centering around the improvement of NCERT mane kaam ki jitu mane SCART logot mili kaam kore school education. Next, the curriculum construction in Indian education is mostly influenced by India jitu curriculum bonai hetu kihor dara prabhavito hoy constitutional provision সংবিধানৰ লগত মানে বহুত মিলে মানে. The great sociologists who held the view that education does not bring about social change, rather the social change results into an educational change. এটো কোনে কৈছিলে? এটো কৈছিলে Durkheim. তাৰ পিছত next প্ৰশ্ন Stanford Binet scale measures the following attribute of an individual. গতিকে তেওঁলোকে ইন্টেলিজেন্সত গুৰুত্ব দিছিলে. তাৰ পিছত আহিল which of the following is incorrect? Parting কোনটো মিলা নাই? ROSIP Pavlov theory of learning এটো মিলিছে. RS theory of CI Hull learning milise. SOR BF Skinner theory of learning milise. Okol SR theory R Guthrie of learning eto milanai. The view that anything can be taught at any stage of development eto kune koisil? Eto koisile Brunare. Next, which of the following is the correct pairing? Tolor kuntu bhalke milise ami direct utole jao. Classical Gestalt theory of learning eto milise Kohleror logot. Next, give me a dozen of healthy children, I can make them doctors, judges, magistrates, beggars and even thieves. This comment was made by kune etu comment koisile je koisile muk ek dozen bahut swasthwaban lora choli dia মই তেওঁলোকক ডক্টৰ বনাই পেলাম জাজ বনাম মেজিস্ট্ৰেট বনাই দিম বেগাৰ বনাই দিম মই ভিখাৰী বনাই দিম মই হেতক সুৰু বনাই দিব পাৰো এটো কৈছিলে জেবি ওয়াটসনে A person's psychological and physical environments are identical এটো কোনে কৈছিলে এটো SR associationistor view মতে হয় এটো তাৰপিছত next maths list 1 আৰু list 2 আমি ডাইৰেক্ট উত্তৰলে যাও এৰ মিলিছে 3 লগত learning by doing এটো কৈছিলে pragmatism তাৰপিছত B1 no educational aims naturalism C2 realization truth beauty and goodness eto idealist D4 world as it is here and now eto koisile amar realist hokole. Next, the title of the report of Education Commission 1964-1966 eto ki asil eto asil education and national development
Next, reorganize the following steps of descriptive research in a correct sequence. আমি ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ এয়া হ'ব 3 প্ৰথমত আহিব 3 হ'ল আইডেণ্টিফিকেশ্যন অফ এ প্ৰব্লেম তাৰপিছত 6 ফৰ্মুলেশ্যন অফ দ্য হাইপথেচিছ তাৰপিছত 1 কালেকশ্যন এণ্ড প্ৰচেছিং অফ ডেটা তাৰপিছত 2 ইণ্টাৰপ্ৰিটেশ্যন অফ ৰিজাল্টছ তাৰপিছত 4 এৰেঞ্জিং অফ জেনেৰেলাইজেশ্যনছ তাৰপিছত 5 ড্ৰাফটিং অফ দ্য ৰিপৰ্ট অ'কে তাৰপিছত পিছৰ প্ৰশ্নখিনিলৈ যাওঁ অ'কে ইয়াত কৈছে ইফ এ ষ্টুডেণ্ট ফেইলছ টু এনচাৰ এ কুৱেশ্যন ইন ইয়ৰ ক্লাছ ইউ উইল যদি আপোনাৰ ক্লাছৰুমত এজন ষ্টুডেণ্টে উত্তৰ দিব পৰা নাই প্ৰশ্ন এটাৰ আপুনি তেতিয়া কি কৰিব ইউ ট্ৰাই টু প্ৰম্প হাৰ তো আপুনি তাক ছাপৰ্ট কৰিব লাগিব সেইটোক আপুনি এইটো গালিলে নহ'ব নেক্সট দ্য ষ্টেণ্ডাৰ্ড এৰৰ অফ এ ষ্টেটিষ্টিক ইজ এ মেজাৰ অফ এইটো চেম্পলিং ফ্লাকচুৱেশ্যন হ'ব A democratic teacher is one who democratic teacher গণতান্ত্ৰিক শিক্ষক বুলি আমি কাক ক'ম one who tolerates even mischievous and aggressive behavior in student যি হয়তো ষ্টুডেণ্ট বহুত খঙাল হ'ব এগ্ৰেছিভ হ'ব বেয়া বিহেভ কৰিব তথাপিও তাক সহ্য কৰিব মানে সেইটো গুণটো থাকিব লাগিব তাৰপিছত ফাইন এমং দ্য ফলোয়িং বিহেভিয়াৰ উইচ ইজ একৰ্ডিং টু প্ৰফেশ্যনেল ইটিকুইটি অফ এ টিচাৰ তলৰ কোনটো প্ৰফেশ্যনেল ইটিকুইটি লগত মিলে saying sorry to colleague on taking 5 minutes of her class time due to unavoidable circumstances কেতিয়াবা আপুনি বেলেগৰ ক্লাছৰো 5-6 মিনিট দেৰিকৈ ল'ব লগা হ'ব পাৰে তেতিয়া আপুনি চৰি বুলি সেইজন শিক্ষকক ক'ব লাগে সেইটো কথা Okay, next, the best way to establish rapport with your class is to আটাইতকৈ ভাল মানে ৰাস্তাটো কোনটো হয় যাৰ দ্বাৰা আপুনি ক্লাছৰুমৰ ষ্টুডেণ্ট লগত ভাল এটা ৰিলেশ্যনশ্বিপ বনাব পাৰে প্লে দ্য ৰোল অফ গাইড হু ডিজায়াৰ্ছ টু হেল্প তো এনেকুৱাকৈ আপুনি সিহঁতক আগত নিজক প্ৰেজেণ্ট কৰিব লাগিব যে আপুনি সিহঁতৰ গাইড হয় সিহঁতক সহায় কৰিব বিচাৰিছে Next, the teacher has been glorified by the phrase friend, philosopher and guide because teacherok praye friend, philosopher or guide boli koa hoy karon he transfuses the high values of the humanity in the young ones sitting in the classroom karon teo horu lora swalir majot aru even humanity majot attaitko bhal gunbur bharabole chesta kore Next, arrange the eto ami nakoilo hobo Okay, next প্রশ্ন লে যাও next প্রশ্ন Who said this কোনে এটো কৈছিলে Education is man making It is that by which character is formed strength of mind is increased intellect is expanded and by which man can stand on his own feet এই উক্তিটো আছিল স্বামী বিবেকানন্দ তাৰপিছত লিষ্ট 1 লিষ্ট 2 মিলাব দিছে ডাইৰেক্টলি যাও BA3 Tagore child is more important than all kinds of books বুলি তেওঁ কৈছিল B4 বিবেকানন্দই কৈছিল yoga as a method of education C1 মহাত্মা গান্ধীয়ে কৈছিল harmonious development of personality তাৰপিছত D2 বুদ্ধিজমে কৈছিল the doctrine of karma তাৰপিছত next purpose of creation of the universe and its relation to man and God is discussed in এটো কোড ডিসকাস কৰা আছে মেটাফিজিক্সত কৰা আছে যে কিয় ইউনিভাৰ্সটো ক্ৰিয়েট কৰা হ'ল আৰু মেন আৰু গডৰ মাজৰ মানে ৰিলেশন টাইপ which of the following agency regulates education তলৰ কোনটোৱে শিক্ষাক ৰেগুলেট কৰে এটো ষ্টেটে কৰে সেন্ট্ৰেলে সাপোর্ট কৰে The greatness of a nation is to be measured not by its material power and wealth but by the intercultural relationship of its people. Beleg culture logot kenako relationship mani solise ba bonaise hetu besi matter kore boli koisil Dr. Sarvapalli Radhakrishnan. Which of the following does not specify Max Weber's concept of social stratification? Tolor kuntu Max Weber's social stratification logot joito nohoy educational status. According to
Sigmund Freud, psychoanalysis বা psychologyৰ আটাইতকৈ ইনফ্লুৱেঞ্চিয়েল ব্যক্তি বুলি কোৱা হয় তেওঁ কৈছিল ছুপাৰ ইগ' বুলি এটা টাৰ্ম তেওঁ উলিয়াইছিল কনচেপ্ট ছুপাৰ ইগ' ইজ প্ৰপাৰলি ডেভেলপ ডিউৰিং কেতিয়া ছুপাৰ ইগ' ডেভেলপ হয় লেটেঞ্চি পিৰিয়ডত অ'কে তাৰপিছত নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ নেক্সট প্ৰশ্ন কৈছে ইণ্ডিভিজুৱেল চাইক'লজি অফ পাৰ্চনেলিটি এইটো কোনে কৈছিল এডলাৰ which of the following theories is most quantitatively measurable এইটো হ'ব হালছ male adjusted children are mostly found in broken families or unitary family মানে যি ভালকে এডজাষ্ট হ'ব নোৱাৰে সেইটো ক'ৰ পৰা আহে ব্ৰকেন ফেমিলি যিটো ফেমিলিত সদায় হাই কাজিয়া হয়তো পেৰেণ্টছ ডিভোৰ্চ তেনেকুৱা বা ইউনিটাৰী ফেমিলি যিটো হয় theory of generalization is similar to the theory of identical elements hobo which is the highest level of concept formation kuntu hoy formal level hobo which of the following is the apex body in the area of teacher education in India আটাইতকৈ উচ্চ সংগঠনটো হৈছে কোনটো NCTE হ'ব National Council for Teachers Education who have signed MOU for accreditation of teacher education institution in India কোনে সাইন কৰিলে NCTE আৰু নাকে মিলি এই কামটো কৰিছিলে As per NCTE norms, what should be the pattern of teaching staff for a unit of 100 students at B.Ed level? এটো হৈছিলে 1+7 NCTE নিয়মৰ মতে টিচিং ষ্টাফ এটা ইউনিটৰ মানে বাবে যদি 100টা ষ্টুডেন্ট থাকে মানে 100টা ষ্টুডেন্ট যদি এটা ইউনিটত থাকে BA লেভেলত কোনটো প্যাটাৰ্ণত পঢ়াব লাগে মানে টিচিং ষ্টাফ কেনেকৈ থাকিব লাগে এটো 1+7 There are 3 phases of teaching given by P. Jackson. Which of the following is incorrect? Pre-active phase to correct, interactive phase to correct, post-active phase to correct, into underactive phase to bhul. Which of the following is the least important aspect of the teacher's role in the guidance of learning? Guidance of learning or teacher or atatko kom important role to kuntu here is the development of insight to overcome the pitfalls and obstacles. Can I koi apuni pitfall ba obstacle badha karuba herua pedona tenakoba ulai ahibo. Which of the following qualities of a teacher will be liked most by you? Kuntu quality teacher or bohute besi bhal pabo he hoise compassion belagor karone apunar morom doya The most important challenge for a teacher is khub dangor eta challenge to kuntu hoy to make teaching process enjoyable teaching process tuk mane enjoy kori mane enjoyable kora khyamata to hetu eta khub challenge hoy Next hoise techno-pedagogic competency is techno-pedagogic competency mane ki a set of skills of interweaving technology into teaching and learning both scientifically and aesthetically buji pale Which of the following skills are needed for present day teacher to adjust properly with the classroom teaching tolor kuntu gun lage jate ajikalir classroom teaching logote mil mane milibo pare 2 3 4 use of technology in teaching learning knowledge of students needs or content mastery psychoanalytic approach of counseling was first introduced by kune it was Sigmund Freud which of the following tools of collecting psychological information about pupils is the most objective it was a standardized test According to psychoanalysis theory of personality neurotic disorders are caused by kihor kane brain or logot joito disorder bur hoy repression of desires apuni jetia desire bur mane sepi thoi di etu khula khulike nokoy the
ৰ'ব দেই Which of the following is described as Magna Carta of Indian Education? তলৰ কোনটো ভাৰতীয় শিক্ষাৰ মেগনা কাৰ্টা বুলি কোৱা হয় এটো আছিল উডছ ডেছপেটছ এটো মানে আমি সকলোৱে জানিব লাগে Next, rising knowledge to wisdom is real education. কোনে কৈছিলে এটো কৈছিলে চন্দগয়া উপনিষদ Next, the Oriental school of thought is related to what? এটো আছিল classical literature. Leviathan, এটো কোনে লিখিছিল? Hobbes. Project is a wholehearted, purposeful activity proceeding on a social environment. কোনে এটো define কৰিছিল? এটো আছিল Kilpatrick. Who said that the school be made as miniature society? কোনে কৈছিল school of miniature society বনাই পেলাব লাগে? Dewey. Socialization is a process by which the individual is adapted to his. Socialization হৈছে এনে এটা প্ৰক্ৰিয়া যাৰ দ্বাৰা individual adapt কৰিব পাৰে তেওঁৰ social environment লগত. The movement from one social class to another is known as কি? এটা social classৰ পৰা আন এটা social classলৈ যোৱা কি কয়? Social mobility বুলি কয়. Cultural lag এই টাৰ্মটো ক'ত ইউজ কৰা হয় মানে কোনে ইউজ কৰিছিল? এটো কৰিছিল অকবাৰ্ন. District Primary Education Program DPEP কেতিয়া আৰম্ভ হৈছিল এটো আৰম্ভ হৈছিল 1994ত Supervision is a continuous activity whereas inspection is a key specific activity in a specific time কোনে who propounded the self theory of personality কোনে self theory of personality এটো আগবঢ়াইছিল ৰজাৰে তো ম্যাথছ কৰিব দিছে ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাম A3 হলে ক্লাসিক্যাল কন্ডিশনিং মিলিব পেভলভ লগত B2 ড্ৰাইভ ৰিডাকশন হাল লগত মিলিব C5 সাইন গেস্টেড লাৰ্নিং টলমেন লগত মিলিব D1 লাৰ্নিং বাই ইনসাইড কোহলাৰ লগত মিলিব আকৌ 45 টো সেম হয় ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ A3 ফ্ৰয়ড মিলিব প্ৰজেক্টিভ টেকনিক তাৰ পিছত B1 Spearman two factor theory C5 Rorschach sorry for the pronunciation গতিকে এটো মাল্টি ফ্যাক্টৰ থিওৰি তাৰ নহয় Rorschach to C2 মিলিব 4 ৰ লগত প্ৰজেক্টিভ টেকনিক আছিল এটো মোৰ খেলি মেলি হৈছে D2 লগত মিলিব টলাৰেন্স টু ক্ৰিয়েটিভিটি আৰু মই ফ্ৰয়ড টু সাইকো এনালাইসিস বুলি ক'ব লাগিছিল নেক্সট rearrange the following steps of social learning theory as given by Bandurai dia social theory to among milabo dise প্ৰথমে আহিব D attending and perceiving the behavior তাৰপিছত আহিব A remembering the behavior তাৰপিছত B connecting the memory in action তাৰপিছত C reinforcement of the imitated behavior next education falls under the education কোনটো আন্ডাৰত পৰে এটো কনকারেন্ট লিষ্টৰ আন্ডাৰত পৰে এটো আমাৰ সংবিধানৰ তাৰপিছত আমি আহো 49 number critically judge the following assertion A কৈছে motivation is important in the process of teaching and learning reason কৈছে motivation is attraction towards a goal and clarifies its meaning দুটাই শুদ্ধ curriculum মানে কি curriculum means all the experiences which student get in school হেতু হৈছে curriculum তাৰপিছত program learning is based on the principles of car principle of program learning to ভিত্তি কৰা মানে ভিত্তি কৰি বনোৱা হৈছে operant conditioning according to Piaget at what stage does abstract thinking begin to develop Piagetor মতে কোনটো বয়সত বা স্টেজত abstract thinking develop হয় এটা হচ্ছে formal operational তাৰপিছত মিলি এটো গতিকে আমাৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব social learning theory to মিলিছে ব্ৰুনাৰ লগত আকৌ
মিলাব লাগে A4 হ'ব এইটো A4 sentence completion test recall বুলি কোৱা হ'ব B2 multiple choice recognition C1 match the following association লগত D3 read the passage and answer the question comprehension তেনেকুৱা তাৰপিছত which is the most effective reinforcement schedule according to operant conditioning theory of learning for stable learning বুলি কৈছে তলৰ কোনটো most effective reinforcement schedule হয় হেয়া হ'ব variable ratio reinforcement তাৰপিছত জেৰোফেথেলমিয়া তো প্ৰনাউন্সিয়েশ্যনটো আপোনালোকে নিজে চাই ল'ব এবাৰ is a result of insufficient amount of কি এইটো ভিটামিন এ যদি মানে খেলি মেলি হয় তেতিয়া জেৰোফেথেলমিয়া এই বেমাৰটো চাগে বা ডেফিচিয়েঞ্চিটো হয় A child who has unusual difficulty in oral instruction may have the following impairment hetu hobo hearing impairment The child who reads numbers wrongly has the following learning disability ji chatroi number bhul ke pohe tak teon dyslexia hoise boli koa jai The child having the difficulty in picking up object is suspected to have jodi konoba child বস্তু ডঙাত দিগদাৰ হয় হেতু লোকোমোটৰ ইম্পেয়াৰমেন্ট হৈছে বুলি কয় ডেলিনকুৱেন্সি কথা আমি কলো 8 পৰা 18 বছৰ ভিতৰত হয় তলৰ কোনটো ফিলসফি ইন্ডিভিজুৱেলিজম লগত জড়িত জেনিজম Okay, that's all for today's video. Thank you so much.